Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan ngaq nae dzoer ma. Iqnan nar jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir, yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoerluf ma. Aqyuif aqnyir nymrcif khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq tiqhaeq zmq-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma. Dzeurlaf ngae nar, saqlaq arpaq ceuq muiq mirkhanq jawr-eu ghaq nae ghaq bif mae. Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif-aq, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar kar-euq ngar nymr haeq gar maeqhu paw maqle mirnav nae aqgeujeq garkawv-anr nae aqduimaf hawgeuf lar nga laer ngar tircuiv aernaeq mawf mya. Ngar nymrcif aqyuif aqnyir naeq-aer ghaq yurgeuf lar mawf nar, aqgeujeq garkawv nga laer aernar, lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu smr jeq. Aqdir aqma nar lafyaq-anr haw nar mawrlar-awq, armyav jeq khawf jav mae. Aer lawrkhawf ni iqnan yawhuiq huiq laer yawma ma laer smr jeq aerlar le. Lafyaq-anr hawngae Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-euq lafyaq-anr hawngae, lafyaq-anr hawngae aqdui ha yawma ma laer mawrlar-eu smr jeq mawrlar laf. Nar teumirnae smr jeq teu aqjeq jeq nga laer aqduimaf dzawgeuf-ir kar-euq hae. Heugar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf dzeur-euq maqngeur nar, maqya hageuf ni jawrluf-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv maqya gaq haw-euq deuq nar ngar dzaeq. Nymrcif lafyaq-anr aqjeq jeq mawrlar nga, smr jeq mawrlar teu nawq-anr gardanr aqjox tsoeq nga. Aqjeq mirnae lafyaq teu Kalizaq-eu gharduq poeqdui dui-eu lafyaq pyeuf-eu nga laer, haeq gar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu deuq hawhawr jawr nar khawf ni hawlar-awq laer heulof kurcawq ma. Iqnan maqsiq lawr nawq-euq gharduq lafyaq-anr smr jeq teugar teu hawmawr nae nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar maqsiq lawr. Ngar heulof-aer aertsaev nya-eu ma. Nawr lafyaq-anr hawmawr nae lafyaq teu nawq-euq gharduq aqjeq nga laer nawr hawmawr-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar mae. Daefzir-euq lafkhoer poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, lafyaq teu ngar. Lafyaq teugar shir khavler-euq ngar Sanqpaq Yeqsur haeq teu tar poeq maqpar jav-eu nga, teu tar muiq-eu maqpar jav-euq nga. Nar-eu mirnae lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu smr jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr lar ma laer heulof-aer laeqhmq taq-euq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar tsawrhaq anrlar gar dawq-eu yawkaq lawr. Ngar heulof-aer shar mawf mya. Ngar ngaeqluf-eu teugar teu tersar gaqlar mya laq, maqngeur nar tersar maqgaqlar nya laq laer tiqpov bof-anr khoflef nae de. Ngar gar deuq-anr lavtsaq nyani maqngeur nar khawf ni, ngar ngaeq-eu tersar teugar teu, teunav nar maqgaqlar nya, tersar civ yur dav jeq nya laer aernar khawf ni bof-anr khoflef nae aqyuif aqnyir de. Guiqlanq huiqma de, gar deuq-anr hawhawr-aer cantae naeqlaf-eu ghawqmya ghaq ngaq-anr hawrjeq lawr. Ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir le, heugar cawq mirkhanq-anr ir le laer heulof-aer aernaeq-eu nya laer-aq, mawqtsoeq hawrjeq muiqsawq-anr khoerdeuq lawr. Ghawqmya ghaq mae ngaq-anr bifnaeq laf-eu nymr tsar pov-aq, ngar maqpar geuf ma laer heulof-aer naeq ma de, lofler mae de. Lofler mae, heu pov gharduq-aq, ngar oeqsiq siq-anr ir-eu teu pov gharduq-aq lofler mae de. Mawqtsoeq khoernar lofler dzeur-eu mae, guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf bifnaeq laf-eu de. Nar, aqyuif aqnyir-or, nar, ngar heugar maqle ur minav nae ngar bisiq bigaq mawf-eu jeq jav nya. Aqnymr yawkawr kawr laer pyeuflar-eu garkawv smq kawv jav-awr nae, nar, tiqkawv nar, yaerdawq khawf nymr paw yaerbof dzaw garkawv-anr tafler-awr nae ngar heulof-aer bisiq bigaq mawf nya. Ardanqbae kawv nar, aqkar jawr nar yaerbof dzaw-euq arjaw keuvlar mae de. วันที่ 23-anr nae 25-anr keuvni mae de. Jawrnan dzeur-euq 2 nan ngae nan-anr tsaqler mae de. Nar, heugar deuq hawluf-eu Airbnb dzawrluf deuq khawf ni heulof-aer ma de. วันที่ 23 ngae nan, jawrnan dzeur-euq 2 nan ngae nan yadzoer mae laer heulof-aer aernaeq mawf mya de. Nar, Airbnb smr hawr-eu kof dzawrluf deuq khawf ni, khoer ngae nan yadzaw, khoer ngae nan yadzoer mae de. Nar, arbar tawq-eu khawf javlar de. Dzawjir-euq arbar tawq-eu jav nar, dzawjir-euq khoer candzaw-awr khawf ni jav-eu mae de. Dzawjir-eu yawbui khoer dawqpae pae lar-euq mirnae, tsuif nuikhof nar 35, 36 ghaq dzawjir nga laer heulof-aer aer gar dur nga. Nar, 40 ghaq teukaq-anr caev-aer paq nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir heulof bisiq bigaq ma de. Aqkar jawr nar yaerbof dzaw-eu arjaw keuvlar shaw-euq mae de. Yawqghaq navluf laeqhmq deur taq de. Yawqghaq navluf laeqhmq deur taq-euq mae laer heulof noeqtmq ma de. Uqyaer uqtsar beugar-eu jeq javlar-eu jeq javlawr khawf ni, Miqyaer-euq dawq-anr dzaw gar maqbi lavtsoeq lar laer heulof noeqtsaev taq-euq mae laer heulof jan ma de. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, วันที่ 26 ngae nan, jawrnan dzeur-eu 5 nan ngae nan lawr, ICANN maeqbawq bawq-eu javlaf. Aqgeu deuq bawq-ir nga laer aer-eu nar, khoerbav maeqsoeq paw dzer-anr maqngeur nar khoer paw coer-anr saqlaq li kan jawr-eu gar deuq bawq-ir laf. Paqmawr lawr aqdir aqmar aer-eu nar, maeqsoeq paw coer maqngeur nga. Khoergar เชียงใหม่-anr anr-eu nga teugar teu nar เขตเชียงใหม่ lawr. Pafpawr aqkaq Kalizaq armur-anr bawq-ir nga. Teumirnae aqsur-aq, ICANN, hawrjeq ICANN maeqbawq bawq gar oe mawf mya laer aernar khawfni, gar pafpawr Kalizaq armur-anr ircawq nya mae de. Naqliq ghoeq laf-anr nae danqbae mae. วันที่ 25, 26-anr nga, 26-anr de. Jawrnan dzeur-eu 5 nan nan วันที่ 26-anr bawq mae de. Aqjeq nyanr nar, hawrjeq smr jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer aer nar, bala nyiq siq-anr de, nyiq siq bala วันที่ 8-anr nae วันที่ 10 keuvni, aqma-euq yawbui keuvlar-euq mae de. Aqma-euq yawbui nar, aqma-euq yawbui nar, heulof-aer ma. Dzeurlaf ngae aqma deuq nar ghawqmyani oe-a. Dzeurlaf ngae khof nar 350 ghaq-anr nae 400 ghaq byanni tsuif nuir khof khawfni, khoermyav oe taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma. Aqsur-aq oe mawf nar oe nya mae de. Tsuif nuir khof nar de, nyiq siq siq-eu bala de, วันที่ 8-anr nae วันที่ 10 keuv nga de. Jawrnan dzeur-eu 4 nan nan, 5 nan nan, 6 nan nan-anr tsaqler nga de. Nar mirnae aqma deuq-anr laeqhmq taq-awq laer heulof-aer bisiq bigaq mawf mya de. Nar, oeq jeq tiqjeq nar, aqsur-aq yaerbof dzaw mawf-eu deuq jawr-eu nar, de tiqbyan tiqlof ABS oeq dzaw mawf nar, nyiq ngaeq cawq le nya mae, saqmaf le nya mae laer heulof-aer bisiq bigaq ma de. Ngaq nae-awq ngaeqcawq le nya taef-a. Hawr-eu saqlaqma burdawq-anr khawfni dawrcoeni ngaeqcawq nya taef-a. Nar yawf-eu เบอร์โทร maqjav nar-awq, ngar jeq ter ngaeqcawq le nae ngar เบอร์โทร bifnaeq nya taef-a. Aqnymr nar, ABS oeq tiqbyan tiqlof ni dzaw-eu teugar teu armyav ghaq byanlar nga nar, oeq ghaq byanni byanlar taq-euq nga de. Nar mirnae, aqsur-aq aqyuif aqnyir dzaw mawf-eu jawr nar, aernaeq nae bi dzaw le-awq de. Yaerbof dzaw teugar teu-aq yawmuiq mae. Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 20-anr jov-aer taq nga laer nar, tsawrganr zmq-awr yaerbof-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Yaghoe Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer heulof-aer taq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aqirnuf tsawrganr teu arcuiv cuiv noeqnya teugar teu zmq-anr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu teugar teu-aq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer aertaq mae. Nar teumirnae iqnan haeq gardeur hawlar-euq tsawrhaq teu khawfni, de, nawr keuv tiq ghaq ngar tsawrganr zmq-anr nae Miqyaer dawq-anr povtser-eu, nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Khoertav maeqlof ni nawr yaerbof par dzaw-ir nar dzaeq, nawq-anr lanqlar-eu jeq, zaqsiq tsawrganr lanqlar-eu jeq, nawq-eu shaqyoeq-anr, de, nawq-eu shaqyoeq-anr ghaq bi khavlar-eu hawr-eu nawq-eu shiqshaq-anr jawrshar bidov lar-eu jeq pyeuf-a laer taq Miqyaer-euq dawq teugar teu siqnya nar lawr. Nar Miqyaer-euq dawq teu maqsiq nya-euq nar, aqdui ha-anr lawr, coeqlar deuqlar nar-ir gawr-ir-eu maqngeur nar khawfni jawrshar maqdov ni pyeuf-ir nga laer ghaq maqur nga laer heulof-aer ghaq maqjav ni pyeuf-ir nga, noeqtmq jeq maqjav ni pyeuf-ir nga laer heulof-aer aertaq yaerbof lafkhoer nar, nawr yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr nawr tsawrganr zmq-anr nae yaerbof povtser-euq nar, nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Tiqghaq nav nar daefzir-euq gharduq, aqgeu jeq gharduq daefle laer maqsiq nya-euq khawfni, yaerbof-anr hawngae tiqjawr aqgeu jeq gharduq daefle laer povmawr nya-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, mirtsaq khoertav de, tsawrhaqzaq teu aqgeu jeq gharduq daefle la laer maqpov mawr nya. Aqyuif aqnyir-or, hae maqngeur mir nawr yaerbof maqhaw ni nawr yawqhar yawqha aerkhof sher, ngar aqgeu jeq gharduq daefle nya laer lawr. Dawq narhaq-eu dawq dawqma oe dawq jav aqyuif aqnyir-or. Tsawrhaqzaq teu aqgeu deuq-anr nae oe la? Hawr-eu tsawrhaqzaq teu aqjeq gharduq daef la? Nar tsawrhaqzaq teu shaqzanq keuvle ngae, aqjox-aer shawq-a. Maqngeur nar aqgeu jeq-anr, jeq shaqzanq keuvle ngae aqgeu jeq-anr noeqtmq ma. Aqgeu jeq nae gardzaq bi shawq-a. Hawr-eu oeq jeq tiqjeq shir nar aqgeu deuq le la? Hae teu mae, teu oeq dawqluf tawv laer aerkhof naeq jir nya nga. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae, tsawrhaqzaq teu aqgeu deuq nae oe-a nar Miqyaer nae oe nga, Miqyaer nae bae nga. Hawr-eu aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq gharduq daeflar aernar, Miqyaer-euq gar mr-euq gharduq yadaef nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae hageuf lar nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-awr nae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, nawr mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuflar. Nar-eu mirnae nawr mirtsaq khoertav daqyan lof daef-awr nae, nawr yarsaq-anr bawrtsanq bawrdanr ir-awr nae maqngeur nar yarngae ir nae, cae yar mr-ir-awr nae, cae khoer kadaef-awr nae caer myanlar-awr nae caer yaeq-awr nae caer pi nae irkanr ghofler-eu lof-aer, nawr mirtsaq khoertav jawr-eu teugar teu daqyan lof-aer jawr-awr nae guiqlanq dawqmaeq-awr sarkir kamq-awr de, sarkir kamq-awr nawr Miqyaer-euq gar mrluiv nar nawr Miqyaer nae ya ghofjawr le nga. Hawr-eu smrdawq tiqdawq nar, shaqzanq keuvle ngae aqgeu jeq-anr dawqpae taq-eu, aqgeu jeq nae gardzaq shawq-eu, aqgeu jeq-anr noeqtmq laer aernar, Miqyaer-anr ya noeqtmq nga. Miqyaer-anr noeqtmq laer aerlar nga. Nar Miqyaer-anr noeqtmq-anr Miqyaer-anr jan ngae tiqjawr, haer nargawr-eu deuq-awq taqler nga aqyuif nyir-or. Haer pyurshuir pov-eu povduq maqjav khawfni Miqyaer nawq-anr yasiq tsawrganr pyeuf-ar nae yawshuif yawshuif jeq-anr noeqdov noeqdov-aer pyurshuir keuv bipov nyani nawq-anr toeqmaeq naeq nga. Hawr-eu nawr yawdaef daef ngae, pyurshuir myawqganq pov-eu hawr-eu pyurshuir zmq-eu teu yawdaef daef teu aqcawq nae daef taf jawr taf teugar teu, aqcawq-anr sanqtif maqtif ni, aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni, aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf pyeuf-aer nawq-anr guiqlanq pyeuf pyeuf-aer yawdaef nya nga laer yaerbof yaerdawq nawq-anr maeqnaeq laf nga. Hawr-eu oeq jeq tiqjeq nar, tsawrhaq teu shir-eu teu aqgeu deuq-anr shir nar aqgeu deuq saqler-a laer Miqyaer nawq-anr dawrcoeni aernaeq taq. Nyiq gar saqler nya taef nga. Ardanqbae gar nar shiqbuir lorma, maqjan deuq nar shiqbuir lorma-aer gar nga. Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-euq gar maqjan deuq nar shiqbuir lorma gar anr-awr nar, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav aqdui iqbax-euq gharduq shirdan-euq mae laer, ngaq-euq iqbax arpoeq tsoeqdzeur-euq mae laer ngar Miqyaer nae mr-eu gar hageuf ma laer aernar, nawr mqtav mirkhanq-anr yajawr le nga. Haeq teugar teu nyiq kanr danr taef mae aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae yaerbof teu mae, tsawrhaqzaq teu aqgeu deuq nae oe-aq, aqjeq gharduq daef la? Gardzaq garkawv keuvle ngae aqjeq aqjox yajanr la? Hawr-eu shir nar aqgeu deuq-anr saq-ir la laer nawq-anr aerkhof nya-euq teu-aq, yaerbof yaerdawq mae. Nawr yaerbof yaerdawq gui nar nawq-anr duqyawr ni yaerbof yaerdawq nawq-anr maeqnaeq laf-awr nae, yaerbof yaerdawq teugar teu Jarlif teugar teu nawq-eu zaqsiq tsawrganr, tsawrhaq zaqsiq tsawrganr teu taedov dzae-awr nae, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nawq-anr dawv-awr naeqlaf-awr nae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq daef nga laer nawq-anr aer shaw naeqlaf jir nya-euq mae. Teumirnae aqyuif nyir-awr ngar heulof kurcawq ma de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer yaerbof yaerdawq dzaw laer aryamq jav ngae dzaw taer taeq-awq laer, nawr aryamq jav ngae maqdzaw nar, de, aqkar tiqnan keuvlar ngae dzaw-ir ma laer aer-eu nar, khoerngae nan yajawr keuv lawr maqsiq, khoerngae nan aqjeq pyeuflar lawr maqsiq. Mirnae gardzaq garkawv maqkeuvle mirnav nae yadzaw taq-aer jav nga. Mirdzaq gardzaq garkawv keuvle ngae tiqjawr diq-a coeq laer shawq nyani aqyuif nyir de. Guiqlanq mar de gardeuv-anr caw tae naeqlaf-eu aqyuif nyir-awr, maeqhu paw maqle mirnav nae ngar dawqcar tiqbymr pan-ir le. Aqgeu jeq dawqcar nga nar, aqkar laer aer-eu, aqkar aqjeq pyeuflar lawr maqsiq. Aer lawr khawfni nan-anr nae Sanqpaq Yeqsur-eu ghoe-euq baqdanae lawr-ir nya-euq ma, buq-ir nya-euq ma laer aer-eu garkawv-anr taqler-awr nae cartaq-euq mae nar mirnae, dawqcar tiqbymr narhaq-ir-awr nae, khoersanr mirtsa aqduimaf tiqkawv lof-aer, gardeuv-anr lafyaq-anr hawngae, lafyaq-anr hawngae mawrlar smr jeq-eu garkawv-anr aqduimaf dzawgeuf-ir ma. Yawqghaq navluf haeq gardeuv dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Aqkar aqjeq yamawr-eu la, tiqghaq-iq maqaer khofnya-eu, narhaq-eu dawq ghawqmyani jav-awr nar. Zawr-aer muiq-eu dawqcar myav de. Aqkar aqjeq pyeuflar lawr maqsiq aer lawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae dzeur nya ma laer. Iqnan Sanqpaq Yeqsur nae sheuqghae naeqlaf-euq lof-aer, nishawq sarpae khawfni Sanqpaq Yeqsur sheuqghae naeqlaf mae laer jan ma laer, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq lof-aer, ngar Kali ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer aertaq-euq lof-aer, iqnan aqduimaf Kalizaq tiqnan saq-aer tiqnan Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqyuif aqnyir-or laer, aqduimaf-euq daefzir teugar teu-aq, nishawq sarpae aqgeujeq pyeuflar-eu laer aqdui maqsiq nya. Aerlawr khawf, aqdui tiqjeq janrnya nar, aqdui Miqyaer-euq aqlaf-anr ya anaeq nya nga. Miqyaer aqlaf-anr anaeq taq-euq nar, aqkar nishawq aqjeq pyeuflar lawr khawfni, nawr ya khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a khoer-aq, Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq dzeur-eu nar, Miqyaer aqyawf-euq gar pyeuf-ir shawq-aq. Nar teumirnae, iqnan ngar nawq-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqduimaf daefzir heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur nae, nawr khanqlanr baqdanae nawq-eu daefzir tiqtor tiqcav byanni lanqlarni nawr janrnya le laq laer heulof-aer taq. Heulof ghae-eu nyir-eu tir-eu jeq-anr khawfni nawr maqjanr nya nar, nawr aqjeq janr khanqlanr le laer heulof-aer aertaq nga. Yaerbof lafkhoer nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar heulof aernaeq mawf mya. Nawr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer nan-anr nae sarjax zifzif-aer Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw daefcaw-aer daef-eu nar, Miqyaer nawq-anr cawba mae. Miqyaer nawq nae jawrluf mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Tiqkawv lof-aer haeq haw-ir ma nymrcif lawr. Garkawv uqdzan aqjox-aer taqtaq-eu nga laer aer-eu nar, lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu smr jeq laer heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqdir aernar, lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu-aq smr jeq taef maqjav. Aerlawr khawfni nymrcif-aq yawhuiq yawma ma laer smr jeq aerlar le. Nar-eu mirnae tiqkawv lof-aer lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu smr jeq-anr maqir mirnae nae yaerbof ardeuv tiqtsanr gui nae guiqlanq shar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma. Ngar yaerbof ardeuv tiqtsanr gui naeq ma de. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 24 nae 27 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaq baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya cantae lar-eu mae. Aqsur aqmaq kaq ngaq-euq, aqsur aqmaq kaq yawqha-euq daefzir bibuq-ir mawf nar, daefzir ya smq taef-a. Aerkhawf, aqsur aqmaq kaq ngaq-euq gharduq yawqha-euq daefzir bismq-ir nar, daefzir za taef-a. Deuvzaq 26 nae 27. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu, aqyawf-euq nuima saflar-anr aqjeq nae zeurkhof nya-eu la? Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqda-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafkale taef-a. Khoerngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer janrkhof naeq taef-a. Tiqkawv lof-aer guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif khawfni tiqmir nawq-euq yaerbof, nawq-euq Jarlif, nawq-euq dawq yur-awr nae, Aqda Miqyaer-or, ngamaf dzawgeuf lar ma. Nawq-euq dawq teugar teu-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Mirseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, yoeqtsuif purnmf-anr nuima saflar-anr khawf tsawvtsov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr nuilov-anr khawfni tser pav nya-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawq-euq dawq teu ngamaf pyeuf-eu jeq-anr toeqmaeq naeq-awr, nawq-euq dawq teu nawr ngamaf-anr bipyeuf naeq-eu jeq-anr khawf par toeqmaeq naeq mae. Hawr-eu nawr aqjeq noeq-eu nga laer khawfni par maeqnaeq laf mae. Nymrcif ngamaf nawq-euq dawq-anr yahaw ngae tiqjawr, nawq-anr nae oe-eu dawq muiq-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Yawshawr saflar-or, nawr nymrcif ngamaf-euq aqyuif geuf-awr, ngamaf-euq saqlaq geuf-awr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf lawr. Ngamaf-euq dawq, ngamaf-euq nuikhanr, ngamaf-euq nuinoeq, aqgeu dawq, aqgeu nuinoeq, pyeuf-eu nar, nawq-euq yurduf dzae-awr nae, nawq-euq dawq, nawq-euq nuikhanr, nawq-euq garkawv bipyeuf lawq. Aqda Miqyaer-or, hae guiqlanq huiqmya de. Nymrcif khawf aryamq tiq yamq bifnaeq laf-awr nae, nawr nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidzaq kale-awr, ngamaf tsawrhaqzaq iqbax nafluf gar, iqbax nafluf baqdanae nawq-anr maqsiq nyani daefluf gar, ngamaf yarkhaq dar-eu geur gar, nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf shiqshaq pi-awr, iqbax tiqpawf-iq maqur ni iqbax bi pi-awr nae lafyamq khoertav bi kamq shir ler-euq mirnae, lafyamq khoertav bi kamq shir ler-awr, nawr-aq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer ma laer bisiq lar-eu gharduq, smq nanr smq mir byanlar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-eu, nawr-aq aqdir Miqyaer pyeuf-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof le nga laer ngamaf janlar-euq ma. Heugar nae Aqda Miqyaer-eu, lafyaq teugar deuq-anr hawngae tiqjawr nawq-euq guiqlanq yawdzanr jav-eu mae. Ngamaf nymrcif haeq gar nawq-euq guiqlanq yawdzanr hawngae, lafyaq-anr hawngae nawq-euq guiqlanq yawdzanr teu smr jeq yawma ma laer mawrlar-eu nga laer heulof-aer haw-awr nae ja sawr lar-eu ma. Aqda Miqyaer-eu, teu khawfni jan mya de nawq-anr nae oe mae laer, nymrcif gardeuq-anr ya narhaq luf-eu hawr-eu gardeuq ya ngaeq-eu ghaq-anr khawfni, nawr nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar nae tsirtsaq tsov-awr nae, nawq-anr nae oe dawq bingaeq lawq. Hawr-eu gardeuq narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf-eu naqbawr-anr hae saflar muiq-eu saflar yawshawr nae tsir toeqlaef-awr nae nawq-euq dawq yagaq-eu khoer, Aqda Miqyaer-eu, hae nuima-anr keuv bi gaq anr-ir lawq. Nuima khawfni nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar nae tsir toeqlaef-awr nae mirtsaq mirmuiq bipyeuf lawq. Yaerbof yaerdawq gaq anr ngae tiqjawr, mirtsaq mirmuiq pyeuf-awr smq tser bymr kof tser bymr tiq yar bymr siqle-eu mirtsaq khoer bipyeuf lawq. Aqda Miqyaer-eu, nymrcif haeq gardeuq-anr ya ngaeq ya tmr dawqtawvluf hae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, ngar jawrgar khawfni nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar gar mr-awr haeq gar narhaq luf deuq khawfni nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar gar mr-euq mirnae yawf ngaef maqngeur-a laer ngamaf jan-eu ma. Uqyaer teugar teu nawq nae bi yaer ka lef-eu teugar teu mirtsaq-anr gar tov-ir ngae, hae bawrtsanq-anr daef-eu arbawq shirkhav ler taq-anr nae kovkav ni ghae-euq khoer uqyaer-euq saf yabaef laf-eu taef-aer khawfni, yabaef laf-eu nar bawrnmq nmq lar-awr nae yawshuif daefduv lar-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-eu, nawq nae aertaq-eu lof-aer uqyaer teu gale nar nawr jawrgar yawf ngaef-aer maqghof khof lar aer-eu lof-aer, iqnan nawq-euq yaerbof yaerdawq hae tsawrhaqzaq-eu nuima gar anr ngae yawf ngaef-aer maqghof khof ler-a laer heulof-aer jan mya. Teumirnae nymrcif lafkhoer nawq-aq lafkhoer aernaeq taq ma laer, heudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyawf nyanr tiqkawv lof-aer hawgeuf kar-eu aqduimaf, yaerbof ardeuv nymq-mr guidzeur-euq teugar heudeuq-anr nae haw ma. Heugar deuq-anr aqjeq jeq laer aertaq-euq nga laer tiqpov hawlar ma aqyuif nyir-or. Lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu smr jeq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, gardeuq ngar yaerbof-eu uqdzan yurlaf nar, Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 24-anr nae 27-eu keuvni, heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir-or. Yeqsur aqyawf-anr cantae lar-eu deuq-anr, aqyawf nae jawr-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq nga. Yeqsur aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae mawf nar, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaq baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya cantae lar-euq mae laer aertaq nga. Aqyuif nyir-or, heugar deuq hawngae lafyaq laer aertaq nga. Lafyaq baf-eu laer aer teugar teu-aq aqjeq-anr aer-eu nga laer aer-euq nar, lafyaq laer toeqmaeq naeq-eu nar, yarkhaq dar-awr nae shirler gar toeqmaeq naeq mae. Hawr-eu shir gar toeqmaeq mae aqyuif nyir-or. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu nar, aqyawf maeqnan cantae lar-eu nar, nuikhanr byaerdzae yaf-awr yawqha-euq lafyaq baf-awr lar-awq laer aer-eu nar, baf-awr nae aqyawf-euq maeqnan ya cantae mae laer aer-eu nar, nawq-euq nuikhanr teugar teu yabi shir nga. Nawq-euq nuikhanr teu aqgeu jeq nga, dawqtawvluf jirbaq dawrmawf-eu, yakhawf dawrmawf-eu, dawqdae gha mawf-eu, hawr-eu khaqmiq sheu mawf-eu, hawr-eu yawqha har noeq har luvlar-eu jeq janr mawf-eu khoer-anr byaerdzae-awq laer aer nga. Byaerdzae-eu mirnae khoer byaerdzae nar nawr lafyaq bafluf nga. Nuikhanr khoer dawqtawvluf lafyaq-anr taftaeq-euq mirnae, nar-eu mirnae lafyaq baf nae yalar-eu mae laer aer nga. Aqyawf-euq maeqnan canr deuq, hawr deuvzaq 25-anr aqjox aertaq nga laer aernar, Yeqsur de, heulof-aer taq nga, aqsurghaq maqkaq yawqha-euq daefzir bibuq-ir mawf nar, daefzir yabi smq taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq de, aqsurghaq maqkaq yawqha-euq gharduq yawqha-euq daefzir bismq-ir nar, aqgeu de, aqsurghaq maqkaq yawqha-euq gharduq yawqha-euq daefzir bismq nar, daefzir za taef-a laer heulof-aer taq nga. Aqyuif nyir-anr gardeuv heudeuv aer-eu nar, nawr nawq-euq daefzir za mawfni de, nawq-euq tsawrganr zmq-awr nae laejae-euq nar de, nawr daefzir za smq taef-a laer nga. Nawr nawq-euq tsawrganr zmq-awr nae de, Miqyaer-anr pov-awr nar, nawq-euq nuikhanr teu byaerdzae yaf-awr nae can nar, nawr daefzir za taef-a laer heulof-aer taq nga. Teu aqgeu jeq-anr aermawf-eu nga laer aer-euq nar, haeq laer aermawf nga aqyuif nyir. Aqsur aqmaf kaq yawqha-euq daefzir bibuq-ir mawf nar de, daefzir ya smq taef-a. Aerkhawf, aqsur aqmaf kaq ngaq-euq gharduq yawqha-euq daefzir bismq nar, khoerghaq daefzir za taef-a laer aer teu teu teu. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae mar laer noeq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae mar noeq ngae tiqjawr de, maqtsaq maqdawr-eu jeq gaq jeq ka khawf nawr maqya mr-a. Hawr-eu nawr jav-eu pyur teu khawfni pyur damq yadawv-aq, shaqzaq zanqzaq-aer ya cawba. Nar nawr aqjox noeq nga laer aer nar, ngar aqjox noeq nga laer aer nar, ngar Miqyaer-euq gar mr nae aqgeu jeq par dzaq par dawr-ir-eu, ngar deuq dzaq maqjav gar aqcawq bifnaeq nae aqjox yadzaq-eu, haeq laer noeq nga. Teumirnae ngaq-euq daefzir yadaef gharduq ngar aqcawq maqbif. Ngar Miqyaer gar mr maqdan ngar yapov dzaq-ir-a laer haeq teugar aer nga. Yawqha-euq daefzir de, bibuq-ir ma laer laejae-eu tsawrhaq daefzir ya smq mae laer taq. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq daefzir smq nar daefzir za mae laer aer nar, nawr pyur maqjav lawr khawf Miqyaer nawq-anr aertaq nga teu. Irshaqzaq-anr mawrnar nawr pyur bif-awq laer taq nga. Khoerngae nawr bif ngae tiqjawr Miqyaer irshaqzaq-anr bifnaeq khoer aqyawf tsoeq khof le laer aertaq. Nawr pyur circir daer jav khoer bif khof-eu khoer Miqyaer nawq-anr pawf laer maqnoeq gar bif khof naeq nga. Haeq teu ngar, nawr ircir cuiv daer jav teu bif khof nae nawr ghoer aqjeq dzaq-ir nmr laer, ngar teu bifnaeq jir-anr dzaeq ngar maqshir-a laf laer aer-eu, shir paq ghae-eu bif khof dov ghae-eu khoer, nawr tiqbyan tiqlof za khof nga. Miqyaer-euq dawq taq dawrnaq-aer jav nga. Aqgeu deuq mawrlar nga laer aer nar, Erlirya de, Erlirya-euq zir-anr miqtsoeq miqma jawrgar tiq ghaq jawrgar ir-euq mae. Miqtsoeq miqma tiq ghaq irshaq irtaw taw-awr nae pyurshuir khawf maqjav ni dzaqdzaq dawrdawr keuv maqjav ni pyeuflar taq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae miqtsoeq miqma tiq ghaq aqyawf aqli tiq ghaq jawr nae-aer, aqyawf-euq yawfjir lafkhoer de, dzaqdzaq dawrdawr maqpar jav pyeuf-a nga. Aqyawf-euq ciqcur tiq hmq jav-eu caermeu dawr taq khoer beuq haw ngae, caermeu khoer de ciqcur-eu danqdan gardeur keuv-ir taq-awr nae, beuq dovlaf nmr ni tiqtuv-anr maqpar za nga. Tiqtuv-anr maqpar jav nga. Nar khoer myav-anr maqjav-ir mirnae, teugar teu hawqtanq janr-awr nae, dzaq-awr nae, shir ma laer, nganyaf mazaq shir ma laer noeqtsaev-awr nae, lafnyir paw irdov nae miqdzaq shar-ir nga. Miqdzaq ya-ir nga. Miqdzaq ya-ir ngae tiqjawr, Erlirya irmawr nga. Erlirya irmawr nae aqma khoerma aernaeq nga. De, laer aernaeq nga. Ngaq-anr tiqjeq aqpaq bidzaq naeqlaf laer heulof-aer naeq nga. Nar, miqtsoeq miqma khoerghaq aer ngaq nar, aqghoe nawq-anr aqjeq par bidzaq-eu laer, ngar tiqjeq maqjav de laer, caermeu circuiv jav taef ma laer hawqtanq janr-eu caermeu laer teu-awq ni, ciqcur-euq danqdanq keuvler taq-eu mae laer, nganyaf mazaq dzaq nae shir-eu laer, miqdzaq yale ma laer, miqdzaq povle ma laer, Erlirya jov-aer naeq nga. Nawr ngaq nae aer gar narhaq, hawqtanq khoer circuiv khoer, caermeu khoer yurlaf-aer nae hawqtanq janr nae miqdzaq-awr dov-awr nae ba-awr nae ngaq-anr bifnaeq lar laer nae. Aqma khoerma noeq-a, aqyawf bifnaeq nae-anr dzaeq nganyaf mazaq maqshir-a laf laer teu myav-anr par jav laer. Aerlawr khawfni aqma khoerma Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae, jan-awr nae, Erlirya-anr bifnaeq nga. Erlirya dzaq-euq nar, Erlirya laer naeq nga, aqma khoerma nawq-eu ciqcur hmq-anr beuq-ir-awq naeq nga. Beuq-ir ngae aqmyan ni khoermyav-anr nga jeq. Aqmyan beuq ngae khoermyav-anr, smr khof taq tiqpav dzaq nga aqyuif nyir-or. Khoermyav taef aqmyan beuq-ir-awq khoermyav taef-anr jav. Hae, hawsher aqyuif nyir-or, Miqyaer-euq dawq tov gha de. Nawr tiqpov navnav Miqyaer nae aer-eu gar maqnarhaq nar, nawr aqduimaf lavsav-awr nae lavjav ma laer dur ngae, yawkhav lavjav ngae, yawkhav aryuif khawf yuif, aryuif khawf yuif ngae, yawkhav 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 piq-ir byov-ir nya nga. Maqbif dov-eu nar maqza nga. Aqdui ha-anr mawrlar ngae tiqjawr. Nar-eu mirnae, heu-aq tiqdzer dzaq aer ma de, nmr tiqpov navnav Tiqghaq navnav heulof aerluf paq. Maqngeur mae laer maqbif tsawrhaq khawfni gharduq dzaqdzaq dawrdawr jav ganq nga mae laer. Nar khoer-aq nawr aqjox siqnya le aqyuif nyir-or, aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu garkawv nae povlaf taq-eu maqsiq lawr pyur khoer. Nar khoer povlaf taq-eu khoer-aq, aqyawfmaf mirtsaq khoertav jawr ngae aqyawf dzaq yadawr nga. Aerlawr khawf mirtsaq khoertav zir jir-awr nae le ngae aqyawf daefzir yasmq mae. Khoerkeuv paw mawrlar nga aqyuif nyir. Tiqjawr ghae nae-iq maqzeur khof nya de, pyurshuir nae maqzeur khof nya daefzir teugar teu. Teumirnae aqyuif nyir-or, ngar aer ma nawq-anr, Miqyaer tiqpawf navnav nawq-anr lawqhaw lar aqyuif nyir-or. Nawr pyur tiq yar-anr maqanr gar, de, aqyawf tsaqjir zeur dzaq-eu tiq yar-anr maqanr gar, uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr saqlaq deuq aer nga nawq-anr, haeq khoerpav deuq-eu de, teugar deuq-eu de, gar deuq yapyur yadamq pyur damq bif nga laer aerlar ngae, nawr nawq-euq nuima lafkhoer noeq-a. Ngar ngaq-euq zawqjir teu pyur tiq yar-anr maqanr gar gar kharnoba ya uv zeur nae ya lur dzaqler-eu teu bif jir nar geujeq dzaq-eu laer aer mirnae nawr maqbif peuq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq daefzir ya lavsav ni maqya bif nga laer heulof noeq mirnae nawr. Haeq teumirnae yaerbof teu aertaq-euq, nawr aqsur ghaq maqkaq yawqha daefzir buq-ir ni janr nar daefzir yasmq mae. Ngaq-euq gharduq aqsur ghaq daefzir smq peuq nar khoerghaq daefzir za-eu mae laer. Miqyaer aernar nawr bifdov ghae sher. Miqyaer-aq nawq-anr zanqler paq ghae jeq janrnaeq-a. Miqyaer-aq zanqler paq ghae-eu Miqyaer mirnae. Nar teugar teu aqgeu deuq nae mawrlar nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae oedov ngae, bawrtsanq bawrdanr 40 khof aqyawfmaf can-euq khoer, saeqnawv khawf maqtsaev-ir, maeqtsoeq khawf maqpyaq-aer ngaq. Aqyawfmaf gar khawf maqmr. Aqyawfmaf-anr uqshawq paw nar, maqnav arsiq bi gale bidzaq-awr, uqcif paw nar, de, uqcif paw nar, haqza lafma zawlef-eu nae saef saef-aer bidzaq. Miqyaer-aq zanqler paq-aer ghae-aer jeq mr-eu Miqyaer nga. Nar-eu mirnae iqnan nawr nawq-eu daefzir za mawf nar, nawr daefzir yasmq nga laer nga. Nawr smq gar nawq-eu daefzir teu smq gar gov-awr nae nawr maqdov peuq nar, haeq nawr daefzir yasmq mae laer taq nga. Nar deuvzaq 26-anr nae 27-anr jawr taq nga nar, tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, yawqha-euq nuima saflar yasmq nar, aqyawf gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Aqyawf-euq nuima saflar-anr aqjeq nae zeurkhof nya-eu la laer, uqshoe aer ma law nga. Nawr mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq javlarni, dzaqdzaq dawrdawr javlarni, pov-awq. Zaqsiq tsawrganr zmqzmq-aer, aqcawq-anr myawfdzaq khawf myawf, aqcawq-anr jeqgaf jeqka khawf mr-awq. Nar nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr yadzaq yadawr daef mae. De, nawr nae ngar noeq ngae laer noeq mae. Tov lof maqjanr gar laer aqjeq par yadzaq-eu, aqnymr aqyawf tsaq yawdawr tsawrhaq maqpar jawr nae arcaev navnav jaqmyawf myawf nae aqjeq par ngeur aqsur aqtov myawf mae ta laer khoerlof noeq mirnae, khoerlof maqya dzaq nar aqjeq par jov par daef-ir-eu laer, khoerlof arciv maqjanr nar jov par daef-ir-eu laer aernae, teu nar nawq-eu zaqsiq tsawrganr zmq-anr nae janr nga. Aerlawr khawf nawr heuzir yadzaq khawf, aqkar kar zir-anr nawr nawq-eu saflar smq nar, nawr aqgeu jeq nae zeurkhof nmr. Pyur nae zeurkhof le laq? Miqyaer-aq pyur maqgeuf-a. Aqzaf nae, aqzaf uqduq nae zeurkhof le laq? Miqyaer aqzaf mqdzaq. Meuner laq? Meuner khawf Miqyaer mqgeuf-a. Shuir laq? Shuir khawf Miqyaer mqgeuf-a. Shuir khawf Miqyaer nae bae-eu, nawr Miqyaer nae bae-eu jeq-anr Miqyaer bifnaeq-aer maqpar geuf-a. Aqjeq nar saer laq? Saer khawf Miqyaer mqgeuf-a. Tsawrhaqzaq laq? Tsawrhaq khawf Miqyaer nae baetaq-euq. Tiqjeq nae maqdawq khof nya. Tiqjeq nae maqdawq khof nya. Nar-eu mirnae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqyuif nyir-or, nawr yawduq ma-aer zaqsiq tsawrganr ya zmq-a. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tsawrganr zmq-awr nae yaerbof yaerdawq-anr Jarlif-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Yaqve Miqyaer ghoe tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer heulof-aer taq-euq mae. Nar-eu mirnae, deuvzaq 27-anr aqjox-aer taq nga aernar, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafkale taef-a. Khoerngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer aqyawf janrkhof naeq taef-a laer aernar, janrkhof teu-aq lafpov pov khof gar taef aermawf maqngeur-a. Aqdui ha nae yawmuiq jeq mr gar khawfni aermawf-euq mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawq nae pyurshuir shaqzaq zanqzaq-anr bif-eu teugar teu de, iqnan Miqyaer aqyawf-anr janrnaeq gar durnya laer aertaq. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 40-anr keuvni gui-ir nar mawrlar mae. Miqyaer khoerngae keuv-ir ngae, yawrmaf hawr nae cifmif armaf birpav-awr nae aernaeq-eu mae. Yawrmaf deuq-anr heulof-aer naeq mae. Yawrmaf deuq-or laer, ngaq Da-euq guiqlanq za-eu deuq-or laer heulof-aer naeq mae. Nawmaf taq ngaq-euq mirkhanq-anr laqkhaq caertavni jawrlar-awq laer, aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, ngar mirtsaq khoertav jawr ngae, ngar maeqtsoeq dur maqjav ngae, ngar maeqtsoeq bifnaeq laf-euq mae. Ngar mirtsaq khoertav jawr ngae, ngar dzaq maqjav ngae, ngaq-anr bidzaq naeqlaf-euq mae. Ngar mirtsaq khoertav jawr ngae ngar nar-awr gawrluf ngae ngaq-anr lavsav naeqlaf-euq mae. Ngar mirtsaq khoertav jawr ngae ngar kuv-anr binyaef-anr taq ngae nawr ngaq-anr dawqdae gha naeq le mae laer heulof-aer naeq mae. Nar, yawrmaf khoerdeuq tov-aer khofnaeq mae. Sanqpaq-or laer, ngar mirtsaq khoertav jawr ngae nawr beu maeqmaeq-aer shaq-eu, nawr beu narnar shaq-eu, nawr beu miqtsoeq maqjav ni shaq-eu, nawr beu kuv-anr kawq-anr urlof maqmawr-iq laer heulof-aer naeq khof mae. Nar, sanqpaq ghaq jov-aer khofnaeq nga laer nar, mirtsaq khoertav jawr-eu de, teqdzaeq nyir dzaeq-eu shaqdzaeq dzaeq-eu irshaq irkov tiq ghaq-anr janrnaeq khoer, ngaq-anr janrnaeq gar dur mya, ngaq janrnaeq mya laer heulof-aer khofnaeq mae. Nawr maqnoeq maqdur jawrgar Miqyaer nawq tov-aer lar nya de. Nawq nae iqnan janr taq teugar teu de, nar Miqyaer dawq teu dawrcoeni Miqyaer nae boftaq-euq lof-aer pyeuflar aqyuif nyir de. Nar, dawrnaq-aer yawqha gharduq taef sharnoeq-eu jaqmyawf myawf dzaq-eu aqcawq-anr khawf maqbif-eu deuq nar aqjox-aer taq nga laer nar, mirtsaq khoertav jawr ngae, ngar hawq maeqmaeq ngae khawf ngaq-anr maqbi dzaq. Ngar pyurshuir maqjav ni shaq ngae-awq ngaq-anr maqbif naeqlaf. Miqtsoeq dmr maqjav ngae-awq ngaq-anr maqbi dmr naeqlaf. Hawr-eu de, hawr-eu ngar kuv-anr jawr ngae khawf ngaq-anr maqhaw naeqlaf. Ngar narluf-awr galuf ngae-awq ngaq-anr maqhaw sav naeqlaf laer heulof-aer naeq mae. Nar, cifmif-aer maf-eu deuq lof-aer paraer mae nar, sanqpaq-awr ngar beu maqmawr-iq nawr mirtsaq khoertav jawr-eu laer, hae, heugar nawq-euq irkanr dawqpae jawr-eu, nawq-euq irkanr dawqpae jawr-eu, hawr-eu nawq nae harpuq harmawr-eu ghoer aqcawq nae tsafgaq lar ngae nawr maqbif ni bishaq-eu, nawr nawq-eu pyurshuir baftaq nae nawr taef dzaqdzaq jawr-eu, hae, khoer mae laer naeq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu shaqdzaeq dzaeq nyir dzaeq dzaeq tiq ghaq-anr maqjanr naeq teugar teu-aq, ngaq-anr maqjanr naeq gar dur nya laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif nyir-or, haeq teumirnae heu garkawv-anr ja-ir-eu laer ghae le. Teumirnae lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu smr jeq aqjox mawrlar nga laer nar, iqnan nawr lafyaq-anr hawngae nawr janrpar ghae-eu jeq heulof jav nga aqyuif nyir-or. Aqjox nga laer aer-eu nar, ardanq bae-eu jeq nar, gordzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ni awv dzaeq dzaeq-eu daefzir lawrnaeq peuq-awq. De, ngar heulof-aer ma aqyuif nyir-or. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu-aq, ngaq-euq daefzir taq arnavni teq-awr arnavni awv maqsiq. De, ngaq-euq daefzir taq arnavni teq-awr nae arnavni awv maqsiq. Iqnan ngar gordzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ni, iqnan ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu daefzir teugar teu, ngar lawrnaeq, ngar lawrnaeq peuq ma. Pyurshuir myawqganq taq ngar bidzaq bidawr daef-eu jav nar ghaq, nan tiqnan sar tiqnan dzaq-eu jav nar ghaq, ngar civ anav jav khawf ni, ngar pyur jav khawf ni aqcawq-anr pyur daq dawvnaeq-awr nae aqcawq-anr cawba ma laer ngar noeqtsaev taq-awr nae ngar daefluf ma. Ngaq-euq daefzir teugar teu-aq Miqyaer-anr lawrnaeq ma laer ngar noeqtsaev ma. Ngaq-euq daefzir teugar teu arpoeq yawawv awv laer teunavni daefjawf daefpyaev taq-euq Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ngar zeur khof naeqlaf-eu teugar teu-anr, daefzir yawshuif teu-anr awr-eu teu hmq-anr ngar lawrnaeq-awr nae, aqkar Sanqpaq Yeqsur nae jawrler ngae gordzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ni ngar lawrnaeq ma. Aqyuif aqnyir khawf ni lawrnaeq-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Aqyuif aqnyir-anr ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav ni, aqcawq lof-aer lo maqjav, aqcawq lof-aer nymr yawmuiq muiq laer maqjav, aqcawq kharjav-eu jeq maqjav, aqcawq khardzaq jeq maqya dzaq nar, nawq-anr nuinyir nyir lar mya laf. Nawq-anr noeqshaq lar mya laf. Aqjeq mirnae aqcawq lof-aer maqya byawq, aqjeq mirnae aqcawq lof-aer maqjav ler heu laer nawq-anr nuinyir nyir lar mya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, teulof-aer maqjav-eu deuq, maqzif-eu jeq maqjav-eu deuq, maqzif-eu jeq khoer maqjav-eu deuq, aqduimaf-anr nuinyir teunav nav nyir lar mae. Nawr mq khoertav lekeuv-eu sher aqyuif nyir-awq. Nawr mq khoertav lekeuv nar nawr maqpar povlanq nya-eu mae. Aqkar tiqnan aqcawq shir-euq khof za ngae nawr maqza nar, nawr maqpar povlanq nya mae aqyuif nyir de. Ghawqshaq shaq ghae lar mqmaq maqbyav zarzir nawr heulof yajawr-eu mae, maqpar povlanq nya mae. Heumirnae iqnan nawr mirtsaq khoertav jawr ngae nawr povlanq nya siq. Iqnan mirtsaq khoertav taq aqcawq lo jav lo hawr jeq irkanr jav har ngeur jeq jav-awq bijav-awq. Teu-aq, armyav tser khof ya jav lawr maqsiq. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100 khof daefkeuv khawf maqjawr-a. Teumyav khof taef mae. Teumyav khof nar yawmaf ya byaerdzae jir mae. Aerlawr khawf nawr iqnan noeqganr nae nawq-eu daefzir teugar teu Miqyaer lawrnaeq-awr nae Miqyaer-euq gharduq mr nar, aqcawq 40, 50, 60, 70 byawq-eu khoer navmaqtser nawr mqmaq maqbyav zarzir ler-eu maqbaw ni, nawr yabyawq yacaer ghaq mae. Laqkhaq caertavni, ngar teumirnae iqnan noeqganr taq-iq. Iqnan ngar tiqjeq maqjav-awq ni, aqngir aqcawq jov haw lawr-awq ni aqngir. Tiqnan-aq, bamq khoertav lekeuv nar, or, saqlaq teu-aq beu teulof ghawrmawr nya nae mrlawr nga-awr laer, ngar siqnya nmr ngeur nan nae ngar mr ma-ir, mirtsaq khoertav jawr ngae nae ngar mr ma-ir laer, heulof-aer maqbi noeq gharduq, heulof-aer ngar iqnan ngaeqdaef le nawmaf-anr. Aqdui ha geu ngae yajawr ler maqsiq aqyuif aqnyir-or. Nar ngar ngaq gharduq nar ngar mr poeq lafsawq tiqbyan tiqlof za ma laer ngar jan le. Haeq gardeur hawluf-eu tiqghaq nav nav, ngaq-anr pyur caw daq naeqlaf-eu keuv jawr la. Nar-eu mirnae ngar noeqtmq ma, aqyawf khawfni za-eu mae laer. Haeq gar haw ma. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 25 lafkhoer aertaq-euq, aqsur ghaq maqkaq de, yawqha-euq daefzir bibuq-ir mawfnar, daefzir yasmq-eu yasmq taef-a laer aertaq mae de. Aerkhawf, aqsur ghaq maqkaq de, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq yawqha-euq daefzir bismq nar, daefzir za taef-a laer aertaq-euq. Nawr daefzir smq-eu laer aer teu, daefzir za mawf nar daefzir smq-eu laer aer teu gar teu haeq teu mae. Ngar ngaq-euq daefzir teu-aq, de, aqgeu geujeq smq luf nga laer aer-eu nar, mirtsaqzaq hawkhaeq-aer nae aer ma de. Tiv, aqcawq jirbaq dawr-awq ni ngar maqdawr. Aqcawq hawngae-aq ngar-aq smq laer dur mae. Hawr-eu aqcawq dawqdae gha gar laer, byawq-a caer-a gar laer har ngeur gar-awq ngar maqir. Aqcawq pyurshuir myawqganq laer yawdui ma laer povpov laqkhaq caer gar-awq ni ngar maqir. Miqyaer-euq gar mr zaq hor taef mae. Aqcawq de, byawq gha caer gha-eu khaqmiq sheu har ngeur-eu jeq janr byawq gha caer gha khoer jan gar ngar maqir. Teudeuq ngaq gharduq-aq, de, aqcawq-euq daefzir aqcawq Miqyaer maqsiq nya deuq haw nar ngar smq-eu gar dur mae. Tiqghaq navnav laer aer-a, Miqyaer maqjan tsawrhaq lawr. Maqhuiq maqnyir maqtawv maqtiv jawr nar, arlof khanqsaer navni jav-eu laer heulof noeq-a. De, Miqyaer-euq maqsiq nya-euq gharduq nar, tsawrhaqzaq gharduq nar ngeur nga, khanqsaer jav nga yawfmaf gharduq-aq. Ngar maqnyir maqhuiq ma, hawjeq, maqhuiq maqnyir maqtawv ma, aqgeu jeq jeq maqsiq lawr jawr ma laer. Ngar loq hur nyiq mawr smq mawr nyiq lar smq lar jav le. Or, ngar irkawr kawr ma jav le laer heulof noeq mae. Nar ngaq gharduq-aq, nawq-eu gharduq keuv, nawr heujeq-anr smq gar dur mae, Miqyaer-anr cantae lar-euq nar. Tiqpov navnav nawr pyur khawfni maqya pov ya. Tiqpov navnav nawr, nawq-eu nuima khaqmiq sheu mawf-eu hawr-eu maqtiv maqtawv jawr mawf khawf nawr maqya jawr-a. Nawr daefzir yanoeq pov yanoeq par mae, nawr teu-aq maqtsaq laer, nawq-eu miqzaq nawq-anr bifnaeq laf tiq ghaq jawr mae. Khoerghaq-anr nuikhanr yashir mae nawr. Teu mae. Garma tiq kanr taef danr nae dawrcoeni can teugar teu aqcawq nae hawngae, Kalizaq taq caermyawvni, de, tiqjeq maqdzaq maqdawr ni daef mae taq tiqjeq yawbyawq jav laer heulof noeq-a. Heulof noeq-a. Teu-aq yawfmaf hawkhaeq nae smq gar dur mae. Nar aqdir aqmar nar aqdui ha smq mae laf laer aer-eu nar, shiqshaq hawkhaeq nae nar ya smq nga. Aerlawr khawf Miqyaer hawkhaeq nae nar nawr daefzir za, ngar keuv daefzir za le. Miqyaer lafkhoer za le. Haeq teugar teu aermawf nga aqyuif nyir-or. Hawr-eu daefzir smq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, dzar tiqjeq aermawf nar, de, daefzir smq-eu laer aer-eu dzar tiqjeq aermawf nar, aqdui ha-euq nuikhanr teugar teu byaerdzae jir-eu gar aermawf nga aqyuif nyir-or. Mirtsaq khoertav-euq daefzir teugar teu smq-eu gar aermawf nga. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-eu nar, nawq-anr daefzir yawshuif shuif laer bifnaeq-awr nae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq mae. Aqcawq jov haw khawfni nawq-eu daefzir lafkhoer-aq nawr tiqbyan tiqlof za luf mae aqyuif nyir-or. Nar gardeuq-anr dzar tiqdeuv aertaq-euq, haiq laer aertaq nga aqyuif nyir-or. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, mawrdo paw ghaq anrlarni mrdzaw-eu jeq gardanr uicuiv na tsoeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer gardanr tsoeq-eu mae. Khoer-aq, heuzir hawr-eu aqkar karzir-euq gharduq sarjax dzaqtaq-euq mae laer. Heugar deuq-anr aertaq-euq nar, jov-aer taq nga laer aer-euq nar, heuzir-anr de, mawrdo-anr de, mawrdo paw ghaq anrlarni mrdzaw-eu laer aer-eu nar, geujeq nga nar, aqcawq moe te-eu maqngeur nar, khoer te ngae, or, caev coeq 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 coeq-aer yawdeuq marjanr dzaw laf. Hawr-eu laer bavbaf-eu khoer lawr. Khoer janr khoer gardanr uicuiv tsoeq mae laer taq. Khoerlof tsoeq lof-aer Miqyaer-anr yawzeu baw-euq laer aernar, jeq-aq de, yawqjeq navluf-eu lafkhoer gardanr tsoeq-eu mae. Heuzir hawr-eu aqkar karzir laer aertaq-eu nar, aqjox tsoeq nga laer Miqyaer yawzeu baw nar, tiv, de, aqyawfmaf shiqshaq-eu ghaq anrlarni bafdzaw caevdzaw-euq khoer, guiqlanq saflar paw Miqyaer-anr yawzeu baw paw aer lef nar tiv, nawr jirbaq maqdawr ni, nawr yawqhar yawqha nuikhanr khoer yasaef-a. Hawr-eu yawqha-euq nuikhanr yakhawf yapir yabav dawr mawf khoer yasaef-a. Hawr-eu khaqmiq sheu mawf-eu, byawq gha caer gha mawf-eu khoer-anr yasaef-a. Saflar paw-anr yamr dzaw nga. Teujeq saef-awr nae jawrnya nar, nawq-eu daefzir teugar teu, heuzir-euq aernar, nawq-eu daefzir teu parlar nga. Parlar, aqjox parlar nga laer aernar, shiqshaq teu muiqlar-awr, nawq-eu zawqjir keuv guiqlanq pyeuf nga. Aqjox pyeuf nga laer aernar, nawr jirbaq maqdawr, khaqmiq maqsheu, hawr-eu yapir yabav maqdzaq, hawr-eu byawq gha caer gha gar maqir nar, nawr nawq-eu zawqjir-anr hawsav nya nga. Pyur khawf kharngeur gar maqymq dzae. Yawqha zaq-anr khawf bifnaeq nya, yawqha-euq miqzaq-anr khawf bifnaeq nya, yawqha aqma-anr khawf bifnaeq nya. Loqlar ngae khawfni, yawqha zaq-anr khawf cawba nya, yawqha miqzaq-anr khawf cawba nya, guiqlanq pyeuf nga. Hawr-eu nawq-eu mawrdo shiqshaq teu jav ghaq jav lmr pyeuf-awr nae, jawrmuiq jawrshar dovlar nga. Heuzir-eu lafkhoer aqkar karzir nar nawr mrpoeq lafsawq za-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir za nga. Nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan nawq-eu daefzir teugar teu nawr aqcawq-anr yabeugar peuq nga. Lafyaq-anr hawngae nawq-anr heulof kur-eu mae. Miqyaer nawq-anr lafyaq-anr teugar garma pandanr taq-euq mae. Daefzir yawshuif parlar-awq laer, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-anr tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar-euq nar, teunar lafyaq-anr hageuf gar aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav-anr kamq shir-euq gar aqdui-aq hawngae mawrlar mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer jeq dawqtawvluf bi-eu jawr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu lof-aer, nawr yawshuif pyeuflar-euq mae. Nawq-eu miqzaq khawfni nawq-anr gaqlar-awr, nawq-eu miqzaq nawq-anr nuikhanr shirlar-awr, nawr khawf nawq-eu miqzaq-anr gaqnya-awr, nawq-eu nawqbur gaqnya-awr, nawr khawf laqkhaq caer nya lar-awr, nawq-eu zawqjir khawf laqkhaq caer nya lar-awr, aqcawq khawf dzawgeuf duq pyeuf-euq mae. Aqyuif nyir-or, teugar teu nga Miqyaer yawzeu baw teugar teu-aq lawr. Nar teumirnae nawq-eu daefzir awv dzaeqdzaeq-eu teu, awv dzaeqdzaeq-eu teugar teu de, teugar teu ya lawrnaeq nga. Nawr daefzir teu gor dzaeqdzaeq-eu jeq zanya ni, gor dzaeqdzaeq-eu daefzir zanya ni, awv dzaeqdzaeq-eu daefzir lawrnaeq peuq-awq laer ngar heulof-aer aer le. Lafyaq-anr hawngae heulof mawrlar nga. Sanqpaq Yeqsur aqjox janr-euq nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Pirlirpiv deuvma 2-anr hawngae laer taq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer di-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq laer maqnoeq ni, aqyawf mirtsaqzaq-anr, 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 mirtsaqzaq lof-aer daefle-euq mae laer aertaq. Miqyaer aqyawf-anr ciqgor-eu teu-aq, aqyawf yawawv awv laer-eu gar tiv-anr jawrle mirnae ciqgor-eu mae laer heulof-aer aermawf nga. Aqyawf Miqyaer-anr jan-eu teu, Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer jan-eu teu lafyaq khoertav-anr kamq shirler gar keuvni jan laer, teumirnae lafyaq-anr kamq shirler-euq khoer, aqyawf daefzir gor dzaeqdzaeq-eu daefzir za-euq nga laer heulof mawrlar nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrmyanr-anr maqngeur nar, uqmov uqmov teu kakhof-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq laer, teumirnae yawqjeq navluf-eu sanqpaq bigeuf-a laer heulof-aer aertaq nar mirnae, lafyaq-anr hawngae heulof mawrlar nga. Teumirnae nawr nan-anr nae nawq-eu nuikhanr teu byaerdzae za-awr nae lafyaq baf-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr yacan taelar nga. Nawq-eu daefzir awv dzaeqdzaeq teugar teu ya lawrnaeq peuq nga. Daefzir gor dzaeqdzaeq-eu zanya ni daefzir awv dzaeqdzaeq-eu teu, nawq-eu daefzir teugar teu lawrnaeq-awq laer nga. Nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nyiq jeq tiqjeq nar, lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu nar, daefzir-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni, mrmyawq-anr laqkhaq caer-eu jeq lawrnaeq peuq-awq laer taq. Mrmyawq-anr laqkhaq caer-eu jeq lawrnaeq peuq-awq laer. Aqyuif aqnyir-anr ngar heulof-aer aer ma. Mrmyawq-anr laqkhaq caer-eu jeq lawrnaeq peuq-awq laer aer nar, aqjox nga laer aernar, ngar heulof-aer ma. Yawjeq maqjeq lawr, aqyuif aqnyir nawr, nawq-eu daefzir nae nawr muiqteuq teu lawr, naqgaq teu. Nawr iPhone za mawf nga lawr, aqyuif aqnyir. iPhone 15 nar beu, 15 nar beu, 3 muir 4 muir-aq laer poeq nga teu, 5 muir 6 muir-aq laer poeq jav nga teu. Yawdui mar geufmawf nga nawr. Nar gardeuv taq-eu daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni, mrmyawq-anr laqkhaq caer-eu jeq lawrnaeq peuq-awq laer aer teu. Yawjeq maqjeq, nawr pyur javlar-euq ngar teu zeur nyani, 3 muir baf poeq-eu, 4 muir baf poeq-eu, 5 muir baf poeq-eu. Nar tiqnan keuvlar ngae, nawr pyur khoer zeur-ir-eu laer laeqhmq taq ngae, Tiqjawr Miqyaer-euq dawq nawr jawrgar oe nga. Heubaq deuq uqduq tanqnymr tsov gar teumyav muir maqlof nga gar bif-awq laer. Nawr ya tser nga. Muiqteuq teugar teu smq mur baf poeq ngaq nae noeqtmq taq-or, ngar teumyav mr nae lavsav lawr jeq laer yurtaq-eu pyur teugar teu. Ngar muiqteuq teu zaq-awr nae yazeur nawr ngaq muir baf poeq yazeur nawr ngar laqkhaq caer nuikhanr shir ma laer. Nawr yanoeq tsaevlar nga. Nawr Miqyaer dawq narhaq-awr nae nawr lawrnaeq peuq-eu nar, muiqteuq teu hmq navmaqtser laqkhaq caer jeq Miqyaer nawr bifnaeq laf-awr, haeq muiqteuq zanrnya nae keuvni Miqyaer nawr tsoeqkhof naeqlaf siq. Miqyaer-euq gharduq-aq, uqshoe ba aer ma-awr smq gar dur gar nae maqsmq-a laer. Nar aqdui gharduq nar maqbif peuq beu haeq teugar teu aqkar nmr par smq-a siq aqdui ha lawr. Yurtaq nae byav. Nar-eu mirnae Miqyaer-euq dawq nar heulof ghae nga aqyuif nymr. Haeq gar deur haw ma. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 26-anr lof taq, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za-eu khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqgeu jeq gardanr tsoeq la laer taq, aqyawf nuima saflar nae aqgeu jeq zeur khof nya la. Heugar heudeuv nar, mrmyawq-anr dawrcoeni maqaer taq ni de. Saflar-anr paw-anr aertaq-euq lof-awq mawrlar nga aqyuif nymr. Saflar teu aqjeq nae zeur khof-ir-eu nar, heugar deuq laftav tsaev haw-eu nar, mirtsaq teu dawqtawvluf aer nga. Nawr mirtsaq khoertav jav-eu teugar teu nawq-anr aqgeu jeq geufmawf nya aqyuif nymr. Lo teu tiq lar-euq 40 50 lam poeq-eu khoer za mawf nya laq? Khoer khawf nawq-anr bafnaeq. Mirkhanq-anr khanqlawr ni dzoeqdzaq mr-eu nawq-anr sanqpaq bir geuf. Aerlawr ni, maqle nar nae yashir nar, aqjeq gardanr tsoeq-eu, aqjeq gardanr tsoeq nmr, aqyuif nymr. Heulof aermawf nga. Aqyuif nymr teumirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mrmyawq-anr laqkhaq caer-eu tiqkhaer larkhaeq-anr maqjmq teu, ghawr jeq maqgmq teugar teu, Miqyaer-anr lawrnaeq peuq-awq laer heulof aer nga. Tiqjeq nav nar heulof aer nga lawr aqyuif nymr. Nawr mirtsaq ghawqmyani javle laq? Mirtsaq ghawqmya jav nar nawr nuikhanr shir-a deuq, or, ngar mirtsaq khoerpav jav teugar jav khoer jav ma laer aerlawr khawf, tiqnan keuvlar ngae tiqjawr, nawq-euq mirtsaq ghawqmyani jav gar, khoerpaw aqcawq Kalizaq armur gawr aqjir laer, uqduq tanqnymr tsov laer, povluf aqjir laer aer ngae, Miqyaer nawq-anr aerlar nga lawr. Aqyawfmaf-anr uqduq tanqnymr tsov nyani tiq lar-ir byanni bifnaeq-awq laer aerlar ngae, nawr bif peuq ma laq aqyuif nymr. Nawr mirtsaq teu hmq-anr laqkhaq caer-eu teu hmq-anr de, laqkhaq caer luf-eu myawq teu hmq jav-eu hmq-anr laqkhaq caer teu, Miqyaer-anr lawrnaeq peuq ma laq? Miqyaer lawrnaeq peuq nar, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif jeq nawq-anr bifnaeq laf mae. Haeq gar deur haw ma. Ngar Morseq nae bi dzawgeuf mawf nya aqyuif nymr. Morseq-aq, aqyawf nar, Leqbir-euq tsawrjeuq-anr nae daefle mae. Daefle ngae nan nae, Erjirtuv tsawrhaq aqli nar bisaef dzae-euq mirnae, aqyawf aqma maqsaef dzae ni aqyawf-anr cu yaf taq-awr nae smr siq byanlar nar, ircuf-anr kharsav dawr nae ircuf bafbur nae bibu yif mae nar, sanqpaq-euq zaqmiq hawmawr nae gheudov-awr nae sheuqcu-euq mae. Teumirnae Morseq laer kur nar, de, gheudov-euq laer kur-eu mae. Nar-eu mirnae ircuf nae gheudov laer. Nar Morseq teugar teu aqyawf sanqpaq-euq zaqmiq pyeuf-awr, sanqpaq-euq zaqmiq-eu zaq pyeuf-eu mirnae aqyawf sanqpaq-eu tiv-anr jawrluf nga. Nar Irjirtuv-euq sanqpaq-eu zaq-eu tiv-anr jawrluf mirnae aqyawf yasiq tsawrganr dawqtawvluf yadzaw-aq. Nar aqyawf 40 khof byanlar nga aqyuif nymr. 40 khof byanlar ngae tiqjawr de, aqyawf-anr tser-eu jeq javlar nga. Nawr sanqpaq geuf geuf-aer mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu aqcawq-eu zaqkhav, aqcawq zaqkhav nya siq, aqcawq sanqpaq geuf geuf-aer nawr byawq le laq? Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq nawr daefzir smq-eu jeq geuf le laq laer aqyawf ya tser nga. Aerlawr khawfni Morseq-aq daefzir smq-eu jeq tser-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ciqgor naeq mae. Mirtsaq khoertav-anr nae tsawrhaqzaq teu nuinanq nuiyu Morseq lof tiqghaq-iq maqanr-a jer aqyuif nyir-or. Morseq nae-aq Miqyaer myavpyawq cawqdaq-anr nae ngaeqcawq nga. Morseq-eu de mawrdo shirtaq gar Miqyaer nae duqpanq laer taq. Heugar deuq-anr yaerbof-anr hawngae, tsawrhaq mawrdo shirtaq gar duqpanq-eu Miqyaer nae duqpanq taq Morseq tiq ghaq mawrlar nga. Nar-eu mirnae Miqyaer heulof-aer taq, Morseq lof ghae-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq maqpar jawr mae laer heulof-aer taq. Nar Morseq garkawv boftaq nga gardeuq heulof boftaq nga. Haeq de, daefzir-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni de, myawq-anr laqkhaq caer-eu jeq-anr lawrnaeq peuq-awq laer lawr. Aqjox aertaq nga laer-aq, Morseq jan-eu mirnae aqyawf huiqlar ngae, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-eu zaqyo laer tiqpawf-iq maqbi kur mawf-a laer taq. Aqyuif aqnyir-eu, nawr ngeur nmr, nawr jov janr nmr. Hae, pu-eu lafkhoer de, smrmuiq pyurmuiq muiqdzaeq-eu khoerghaq-eu zaqle laer nawr bi kur mawf mya laq? Khoerghaq-euq aqyuif aqnyir le laer bi kur mawf mya. Tiqghaq navnav heulof-aer aer-eu jawr mae aqyuif aqnyir-eu. Haer gawrdeuq-anr, haeq khoer pu nae pyur khar jav khoer ngaq aqyuif aqnyir ma lawr, ngaq ardov ma lawr laer heulof-aer mae lawr aqyuif aqnyir-eu. Haer gawrdeuq-anr, nav yawgeuf taq khoer ngaq ardov ma lawr, ngaq nyir ma lawr laer heulof-aer mae lawr aqyuif aqnyir-eu. Aerlawr khawfni, Morseq-aq khoer maqngeur nga. De, sanqpaq-eu zaqmiq-eu zaq laer maqbi kur mawf-a jeq, tiqpawf-iq maqbi kur mawf-a jeq aqyuif aqnyir-eu. Maqgeuf mawf-a jeq yawf. Aqjox janr-euq nga nar, Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq caergha-eu navmaqtser Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq daq-eu daqma laer tsergeuf-eu mae laer, sanqpaq bigeuf-awr hawr nae irshaq irtaw geuf-eu bi tser nga aqyuif aqnyir-eu. Morseq-anr Miqyaer nae hawr-eu nar, Morseq aqjeq-anr caer, aqjeq tser nga laer nar, sanqpaq geuf gar maqtser nga. Irshaq irtaw geuf gar tser nga. Nawr sawr-eu sher aqyuif aqnyir-eu, nawr Morseq ngeur nmr, nawr aqgeu tser le. De, nawr aqgeu tser le. Nawr ghae haw ma laq aqyuif aqnyir-eu. Haeq khoer baqdeuq pu-ir pu-anr or-eu gardeuq-anr pyur khar jav-eu khoer beu ngaq gardov ma-iq, ngaq nyir ma-iq laer nawr or ngaeq haw ma aqyuif aqnyir-eu. Heulof ngaeq haw nar, arcuiv maqgar mya laer noeq-eu nuima arcuiv anr ngar nawr keuv. Ngar ghae haw ma laq aernar, ngar khawf ghae haw ma. Aer-awr ngar noeqpov noeqpar le. Ngar noeqpov noeqpar le. Teu-euq khanqsaer teu-euq laqkhaq caerlar-eu jeq navmaqtser, ngar Miqyaer-anr tsergeuf le. Miqyaer-euq zaq nga laer aer-eu teu hmq-anr ngar tsergeuf le. Yeqsur-euq zaq nga, Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq nga, Kalizaq nga laer aer gar ngar laqkhaq caerdzaeq le. Khoerghaq-euq ardov ma-iq, khoerghaq aqnyir ma-iq laer aer-eu navmaqtser. Pu lafkhoer bawrlor geuf taq-euq khoerghaq-euq ardov ma lawr ngar, aqnyir ma lawr, khoerghaq aqyuif nyir ma lawr aer navmaqtser. Khoergar deuq pu lafkhoer haeq gar deuq-anr or laer lawrnga tav taq-euq khoer jov pyaq-eu ardov ma lawr laer aer-eu navmaqtser. Kalizaq ngar, Miqyaer zaq nga laer aer gar ngar tsergeuf le. Haeq teugar teu Morseq aqyawf khoerlof tsergeuf nga. Nawr Morseq ngeur nmr, nawr geujeq tsergeuf le. Aerlawr ni guiqlanq tiqhuiq-aer Morseq-aq irshaq irtaw geuf ma laer tsergeuf nga. Morseq-aq ngaq-euq zaqkhav deuq nae irshaq irtaw taef nga laq, aqyuif nyir-euq zaqkhav geuf-ir ma laer tsergeuf nga. Nar teumirnae, yaerbof lafkhoer hawngae Morseq teu sanqpaq Paqlawr-eu sanqpaq nymr lafkhoer jawr nae sanqpaq yageuf teu-aq, iqbax lafkhoer laqkhaq caer-eu laer aertaq nga aqyuif nyir de. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, Yahweh Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, arlawr-anr uqduq tanq, haqpaq-anr uqduq tanq, de, kharngeur-eu tserjeq yarjeq-anr uqduq tanq-a. Nar khoerlof gar caer ghaq navmaqtser, maqtser geuf ni, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq daqma laer tsergeuf mae laer heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Nar mirnae nawr ngeur nar aqgeu tsergeuf le. Teumirnae Miqyaer Morseq-anr ciqgor-euq mae aqyuif nyir. Ngar gardeuv mawrlar ngae, nar tiqdeuv 26-anr, Kali-euq gharduq yaeqbawq-aer janrlar-eu gar yadaq-eu jeq-aq, Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser poeqdzaeq-eu nga laer aqyawf noeqjir-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, Morseq teugar teu lawr, yaerbof-anr hawngae ngar maqzanqler nya. Miqyaer Morseq-anr teunav nar zmq nya-euq, Morseq teu nuinanq nuiyu teunav nar-anr nya-euq. Hawsher nawr, heugar Morseq aertaq-euq, Kali lafkhoer yaeqbawq-aer aerlar-eu janrlar-eu gar yadaq-eu-aq, Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq-anr navmaqtser poeqdzaeq-eu mae laer noeqjir taq-euq mae jir. Nawr Kalizaq geufluf ngae, Kalizaq geuf-eu baqdanae aqcawq nae bi hawdoer-eu gar nawr daq nya ma laq? Morseq aer nya-eu teujeq-anr yadaq-eu teu-aq, pyurshuir myawqganq za navmaqtser poeqdzaeq nga laer heulof-aer nga. Nar, ghaqkhaer sanqbof parhaw-aer ngae lawr aqyuif nyir-or, Beqtuvluv hawr nae Yorhaq-eu daefzir parhaw-aer ngae, heulof-aer aertaq de aqyuif nyir de. Aqjox aertaq nga laer aer-eu nar, haiq laer aertaq nga. Aqyawfnyaf nae aqjox aertaq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur Tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq dawq maeq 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 maeq-aer can ngae, Paqliqsaer deuq nae binyaef-a, binyaef nae taqmaeq de laer aer-awq ni maeq maeq-aer binyaef-aer nae bidiq-a. Bidiq ghae nar, laqkhaq caertavni, Sanqpaq Yeqsur-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq nganyaf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq bidiq-eu tsawrhaq nga laer geur-eu nga laer sawr naeqlaf-eu mirnae laqkhaq caertavni dov-ir-aq laer taq-a. Aqcawq ngeur nmr ngar guiqlanq dawq teunav maeq maeq-aer jawr-eu aqjeq mirnae yawtoer jeq keuvle nga laer noeqpaq ghae gar nae hawr-eu aqjeq mirnae ngaq-anr yawshawr saflar maqcawba teu, Miqyaer ngaq-anr maqcawba teu laer noeqkanr danr gar nae aerlawr dawr naq-aer geur mirnae za-iq laer aer nga deuq aqcawq nae bidiq khoer aqyuif nymr. Ghaqkhaer hawrjeq ghaqkhaer Beqtuvluv-anr nae, hawrjeq Yorhaq aqdui-aq nae noeqlmr maqngeur aqyuif nymr. Morseq keuv aqdui-aq nae noeqlmr maqngeur-a. Kali-euq gharduq yaeqbawq-aer janrlar-eu gar yadaq-eu jeq-aq, Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser poeqdzaeq-eu nga laer noeqjir-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf-aq, aqkar zale-eu mrpoeq lafsawq-anr hawtsov taq-euq mae. Mqtav mirkhanq-anr hawtaq-euq mae. Mqtav mirkhanq-anr, mirtsaq khoertav jeq jav maqjav-awq ngir. Miqyaer nae khaer-eu jeq mrluiv nar ghaq nmr. Miqyaer nae khaer-eu jeq lo jav maqjav-awq ngir. Lokeu jav maqjav-awq ngir. Nymr jav maqjav-awq ngir. Miqyaer nae khaer-eu khoer mrluiv nar ghaq, mrluiv nar ghaq, nawr poeqdzaeq dzaeq tsawrhaq pyeuflar-awr nae, laqkhaq caer nya dzaeq dzaeq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23-anr yawshawr saflar-euq arsiq aertaq, ardanqbae jeq gaq-eu jeq nyiq jeq tiqjeq nar, laqkhaq caer-eu jeq aertaq, yawshawr saflar-euq lafkhoer nae laqkhaq caer-eu jeq nawq-anr bifnaeq taq-euq nar, tiqjeq nae nawq-anr maq lavghawq lar nya nga. Nawr pyurshuir myawqganq maqjav-awq laqkhaq caer nya nga. Shaqzanq yadaq khawfni laqkhaq caer nya nga. Ghaqkhaer Beqtuvluv-anr nae ghaqkhaer Yorhaq-anr hawsher nawr, Yeqsur-euq garkawv ngaeq nga laer darkawq darcir nae narhaq-anr bi bi bawbaw-anr bi dae bi juif khawfni, laqkhaq caer nya-eu kawrdiq kawrdiq-awq laer, or Miqyaer ngaq-anr bi diq le geur-eu tsawrhaq nga laer naeq-aq mirnae laqkhaq caer-eu. Aqyuif nymr, ghaqkhaer maf-eu zir-aq, ngar tov-aer tiqpov navnav nawmaf ngaq-anr uq-ir nga laer taq aer de. Ngar tiqpov navnav heulof noeq le. Miqyaer-euq gar mr-awr nae uqduq teu bi tov-eu teu lof poeq nmr mqpar jav nga laer par noeq-aer nya nga tiqpov navnav. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv tsafgaq gar baqdanae yashir-eu teu tar poeq maqpar jav nga. Tiqpov taef lawr aqyuif nymr-eu ghawqmya khof maqmr ni tiq-aer taef mr-aer mrpoeq lafsawq ghawqmyani mr mirnae ghofler-eu laer aer ma lawr. Purlar maqawr geuf nae laer noeq mya lawr. Teudzer dzaq-anr le nar khoerlof noeq lar nya aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae Miqyaer-euq gharduq yashir laer aer teugar taq, nuima paerlar maqngeur, laqkhaq caerlar nya aqyuif nymr, laqkhaq caerlar-eu. Aqjeq mirnae mirtsaq khoertav taq 10, 20, 30, 40, 50 khof-anr maqpar yadaef ngar laer ngar siqtsaev ma aqyuif nymr, ngar 37 khof byanlar ma. Armyav yadaef-awq ni ngar 50 khof-anr maqpar yadaef mae. 50 khof daef nar ngar 87 khof byanlar ma. 87 khof. Teumyav-anr maqpar daef coer mae. Aqyuif nymr, haeq teumyav khof-eu teu-aq aqjox ni Miqyaer jawr-aer yajawr ler mae laer ngar siqduq taq ma. Teumirnae Miqyaer lafkhoer jav nga aqyuif nymr, laqkhaq caer jeq. Teumirnae ngar heulof-aer ma, lafyaq-anr hawngae de. Lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu teu smr jeq nyiq jeq tiqjeq nar, daefzir-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni, myawq-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser, Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu teugar taq muiqdzaeq dzaeq-eu gmq dzaeq dzaeq-eu jeq nga laer mawrlar nga. Tiqjeq ghae nae maq lavghawq nya nga. Nawq aqlaf-anr peu laer tov tsaev lar-awq, uir nya nga, laqkhaq caer nya nga. Nawq uqduq tov lar khawf ni, nawr laqkhaq caer nya nga. Nar-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq teugar taq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq nga. Nar, lafnoer-awr jeq aqlaf tov dzae-eu kawqlanr tov gar khawf ni laqkhaq caer nya mae. Pyurshuir maqjav gar ngar dzaeq laqkhaq maqcaer nya nga laq. Aqyuif nyir-or, teumirnae ngar heulof kurcawq mawf mya. Nawq-eu daefzir lafkhoer laqkhaq caer nyani mrmyawq-anr laqkhaq caer jeq lawrnaeq peuq-awq laer. Smr jeq tiqjeq nar, ngar heulof aer ma. Zif-awr gmq-eu jeq zanya ni maqzif-eu maqgmq-eu jeq lawrnaeq peuq-awq. Maqzif-eu maqgmq-eu laer aernar aqgeu jeq aer nga aqyuif nyir-or. Maqzif-eu maqgmq laer aernar, iqnan ngar jav ma. Ngaq-eu daefzir teu-aq maqzif maqgmq-a. Shiqshaq teu. Shiqshaq teu-aq haeq ngar aqsur aer ma lawr. Armyav daef-awq ni 100 khof maqzif-a maqgmq-a. Yashir mae. Heu hmq lawrnaeq-awr nae, khoerpav zif-awr gmq-eu khoer tiqbyan tiqlof zanya ni ngar lawrnaeq. Teugar teu aer-eu nar, saflar paw kakhof-eu jeq zanya ni lawrnaeq-eu laer aer maqngeur aqyuif nyir de. Saflar teu-aq nawr Sanqpaq Yeqsur jan nar, nawr kakhof-eu jeq za dzeur mae. Aerlawr aqgeu jeq za nga laer nar, mrpoeq lafsawq khoer lawr aqyuif nyir. Mrpoeq lafsawq khoer nawr tiqbyan tiqlof za nga aqyuif nyir. Ngar heulof-aer naeq ma aqyuif nyir-awr, mrpoeq lafsawq laer aer nar tiqghaq navnav heulof noeq paq yawqghaq navluf gardeur Miqyaer jawrgar jawrler dzeur-euq nar jeq mrpoeq lafsawq par loq-a ler heu laer, mrzaq khawf dawr-eu maqjav tiqjeq khoerjeq maqjav gar laer heulof noeq-a. Khoer-aq tiqdzerdzaq-anr aer nar ngeur mae aqyuif nyir de. Aerlawni nawr yaerbof maqgaq jir-aq siq. Aqjox maqgaq jir nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqzaf Kali mirnae nae ba mqdmr tiqpov zafkale-a aqyuif nyir. Zafkale teugar teu tsawrhaqzaq-anr sheuqkhof dav-awr nae aqyawf tiqtanr khof dzoeqle-a. Tiqtanr khof dzoeqle khoer mae. Mirtsaq-anr ya dzoeq-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae oe nae ya dzoeqle-a. Saflar paw ya dzoeq-a. Tsawrhaqzaq-anr ya dzoeqle teugar teu. Ya dzoeqle teugar teu nar mirnae Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, nawr ngaq meuq-anr dzoeq-awq, nawr shif meuq-anr, jeq, 10 meuq-anr dzoeq-awq, nawr nyiq meuq-anr dzoeq-awq laer heulof-aer taq mae-awr. Tiqtanr khof ya dzoeq-a aqyuif nyir-awr aqdui-aq. Khoersanr mirtsa Miqyaer nae tiqkawv lof ya jawrler taef-a. Nar teumirnae haeq teu mae. Miqyaer-euq danzar geuf nae aqdui-aq ya dzoeq-eu. Aerlawr khawfni tiqtanr khof-eu gharduq nar, jan-eu jeq teugar teu maqdur ler-a. Shif khof-eu shaq-awr zanq-eu maeqhu hawr-eu jeqnan oe-eu laer keuv jav aqyuif nyir-awr. Aqgeu ngae oe khawfni tiqtanr khof dzoeq-eu teu-aq, jav-eu nga laer mawrlar-eu mae. การครอบครอง 1,000 ปีของพระคริสต์ teugar teu Sanqpaq Yeqsur nae tiqtanr khof dzoeq-eu gardeuv ya dzoeq laer ngar laqkhaq caer laer mya. Nar teumirnae iqnan mr-eu teugar teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae dzoeq ma laer ngar khoerlof nae haeq teugar teu mae aqyuif nyir-awr. Mrpoeq lafsawq teugar teu za teu zif-eu teugar teu aqyuif nyir-awr, zif-eu tiqtanr khof tiqpar khof ya dzoeq teugar teu. Nar-eu mirnae ngaq-euq daefzir teugar teu lawrnaeq-awr nae le ma. Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur nae tiqtanr khof dzoeq gar tiqkawv lof-aer dzoeq ler ma. Teumirnae aer mae lawr aqyuif nyir-or, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr aqcawq-euq sanqpaq, aqcawq-eu tar sanqpaq geufmawf-awr nae aqcawq-eu tar aqyuif geufmawf nar, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae aqcawq kuirlaf zaqkhav geuf laer Sanqpaq Yeqsur heulof aer mae lawr. Ba mq khoertav dzoeq-eu jeq sanqpaq geuf-eu jeq maqjav nmr nawq-anr maqaer aqyuif nyir-awr. Tiqtanr khof jav aqyuif nyir de, tiqpar khof. Nawr sawr-eu sher aqyuif nyir-awr, aqduimaf-euq tiqpar khof teugar teu Miqyaer-euq tiqnan taef-a jer. Miqyaer-euq tiqdan taef. Nar Miqyaer-euq tiqpar khof teugar teu armyawf ni-aq, maqaer coer nya aqyuif nyir de, maqsawr jir coer nya aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae heugar deuq aer geuf le teu-aq, maqbyav zarzir zif-eu jeq gar teu laqler le laer gar deuq aer geuf le aqyuif nyir-awr. Haeq gar deuq haw ma. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 27 lafkhoer, tsawrhaq-euq zaqyo, awr-eu tsawrhaq-euq zaqyo-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer, de, deuq naeq-aer zafkale taef-a. Khoerngae tsawrhaq yawqghaq navluf, de, yawqha nae kharmr taq-eu lof-aer janrkhof naeq mae laer nar, bifkhof naeq-eu, janrkhof naeq-eu, bifkhof-eu, maqmr maqshar-eu deuq nar khawfni, maqmr maqshar-euq lof-aer janrkhof naeq-eu, aqyuif nyir-awr. Mrpoeq lafsawq yarkhaq dar-eu nyiq pov javlar nga aqyuif nyir de. Iqbaxzaq-anr dar-eu tiqpov. Nawr shiqbuir lurma ya ir nga laq? Nawr mqtav mirkhanq-anr ya le nga laer dar tiqpov hawr-eu, khoersanr mirtsa aqdui jan deuq nar nyiq pov yabi dar mae. Mrpoeq lafsawq armyav za nga laer tiqpov par yabi dar siq. Khawrni maqjan-eu tsawrhaq nar, shiqbuir lurma tiqpov daer yagaq anr mae, tiqpov dar taef mae. Heulof jav aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafkale ngae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr mr-eu shar-euq lof-aer bifnaeq mae laer, iqnan nawq nae mr-eu shar-euq teugar teu-aq, yawqngaef maqnga. Aqyuif nyir-or, lafyaq-anr hawngae heulof mawrlar nga aqyuif nyir-or, maqzif-eu jeq de lawrnaeq-awq. Lafyaq-anr aqjeq mirnae aer-eu nga laer nar, dawqtawvluf lafyaq baqdanae pyeuflar beu. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir baqdanae, de, lafyaq khoertav kamq shir baqdanae Kalizaq armur javlar beu. Lafyaq baqdanae iqbax pyaeq jeq javlar beu. Lafyaq baqdanae mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq javlar beu. Lafyaq baqdanae nawr nae ngar Miqyaer gar mrnya lar beu. Nar teumirnae lafyaq-anr hawngae mawrlar-eu teu teu mawrlar-eu mae aqyuif nyir-or. Nar, uqshoe ba gui-euq lof-aer Morseq-eu garkawv lawr, uqshoe tiqpov ja mirnae ngar khoer maqpar ja ma. Heugar aer ma lawr. Awr, maqzif-eu jeq, de, zif-eu jeq zanya ni, de, maqzif-eu jeq khoer, maqzif maqgmq jeq khoer lawrnaeq mae aernar, tiv, Morseq teugar teu ngar gui ma de. Morseq jan-euq mirnae aqyawf huiqlar ngae sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-eu zaqyo ma laer tiqpawf-iq maqbi kur-a, maqbi kur mawf-a. Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaer larkhaeq 10 gha-eu navmaqtser Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq daq ma laer tsergeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, Morseq khoer sanqpaq Paqlawr-eu naeq-aer jawr nae sanqpaq geuf ma laer tsergeuf nmr aqyawf 40 khof nae ngeur nar maqya daef-a. Aqyawf beu 120 khof daef nae shir nga lawr, Morseq beu. Aerlawr khawf, aqyawf Miqyaer-anr maqcan nmr aqyawf 200 khof nae ngeur maqya daef paq. 100 khof maqngeur nar maqya daef paq. Maqngeur nar-awq 120 khof daef nar-awq ni teumyav khof maqngeur nar aqyawf maqya cae ghaq. Sanqpaq khoermyav khof maqngeur nar maqya geuf aqyawf yashir-eu mae, maqpar zif mae. Aerlawr khawf ni aqyawf maqzif teugar teu maqgmq teugar teu lawrnaeq-awr nae gmq-awr zif-ir jeq zanya ni aqyawf tsergeuf mae. Morseq nar aqyawf mrpoeq lafsawq tiqbyan tiqlof jav-eu mae laer mawr-a mae. Nar Kali-euq gharduq yaeqbawq sarlof-aer yadaq-eu teugar teu-aq, Irjirtuv-eu pyurshuir myawqganq navmaqtser poeqdzaeq-eu mae laer aqyawf noeqjir taq-awr nae, aqjeq mirnae aernar, aqkar keuvle gar mrpoeq lafsawq khoer mawrtaq-euq mae laer aqyawf laer taq. Aqkar keuvle jeq-anr mrpoeq lafsawq khoer mawrtaq-euq mae laer. Daefzir teugar teu, aqdui ha-eu daefzir lawrnaeq-eu teugar teu-aq, kakhof-eu jeq zanya ni, shiqbur lanma maqbi gar-ir ni khoer maqngeur-a iqnyir de, iqnan jaluf teugar teu-aq. Teugar teu nar mrpoeq lafsawq zani nawr lawrnaeq peuq-awq laer heulof-aer aer le. Yawjeq majeq iqnan ngaq-anr lawr, ngaq-anr yawjeq majeq daqnuq taq har geuflar-awq laer, nawq-anr yawgor gor ghaq bigeuf-awr nae ngeuqleur keuv, 7 muir 8 muir tiq saer bif bif-aer bijawr ma laer heulof-aer aerlar nar, iqnan ngar mirtsaq-eu sanqpaq-eu kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae pyurshuir myawqganq zarzar dzaqdzaq jawrjawr-eu khoergeuf le laq laer maqngeur nar, haeq gar nymr ngeuqleur khawf maqza gar, bala tiqsiq khoer teumyav par-anr maqza gar, khoerlof jawrjawr-aer guiqlanq dawqmaeq maeq khoerlof jawr ma laq laer ngar ya tsergeuf nga. Awq ni ngar gardeur jawrgar tsergeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, heugar deur jawr khawf, arcuiv ghawqmya khof maqghae-aer yashir mae. Har daef daef-awq ni arcuiv 50 khof 60 khof-anr maqpar daef mae. Hawr-eu gardeur jawrler-awq, arnav daef-awq, 50 60 khof mae. Daef-awq gar daef nae shir, gar-awq gar daef nae shir nar, haeq gardeur daef teugar taq, mrpoeq lafsawq tiqbyan tiqlof za-awr nae Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yadzoeq-a. Hawr ni gar daqnuq taq har geuf-ir nae pyurshuir zalar-awr nae khoerlof-aer geuf-ir nar, mrpoeq lafsawq maqza, saflar-awq par smq-anr siq. Aqjeq mirnae kala caqka nar, paershuir uqduq yatanq aqjeq yatanq mirnae, aqyawfmaf naeq-aer yajanr mirnae, aqyawfmaf-anr yajanr caw mirnae, tiqnan aqduimaf-anr gheular-eu nya-euq mae. Maqyanr nar, myaqmyaq tiqpav nar, Miqyaer-anr byaerdzae-eu mae. Tsawrhaq-anr yabeuf saeflar-eu mae, tsawrhaq-anr yadiq mae. Baqmaf baqgur gur nae yamr mirnae, aqcawq mr nar aqdui mr maqgeuf nya mirnae, heulof-aer taesuf lar-eu jeq jav-eu mae. Heumirnae aqyuif nyir-anr haeq gar arsaq saq-eu Jarlif ardeuv-anr hawr nae saq ma. Aqjox-aer taq nga laer aernar, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 2 lafkhoer lof-aer taq nga. Nawmaf-euq nuinoeq mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqngeur-eu, mq-euq khoertav jav-eu jeq-anr hawtsov taq-awq, noeqtsov taq-awq laer heulof-aer taq nga. Nar-eu mirnae, noeqtsov taq-awr hawtsov taq-awq de lafyaq teu-aq, aqduimaf-anr garma panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf nar, taipaw nae aernar beu, โอกาส bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Aryamq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Lafyaq-anr teugar teu-eu maqjav-eu nmr, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav maqkamq shir ler-eu nmr, aqduimaf heulof-aer ngar guiqlanq dawq heulof maeqmaeq-aer jawr ma laer heulof maeq-eu teugar teu aryamq maqza de. Aqjeq mirnae maqza nga laer nar, Miqyaer mqtser-eu beu. Nar, lafyaq-anr kamq shir-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir baqdanae, iqnan Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha iqbax khoer shardzae baqdanae, iqnan aqduimaf shawrlar dzir nae Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr kurtaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqdui ha-anr ghoe mr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar nae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqdui ha Miqyaer-euq gar mrnya lar-aq. Nar-eu mirnae, haeq teugar teu ngar, aqyuif nyir-or, lafyaq-anr hawngae nawr heu smr jeq mawrlar-eu mae. Heu smr jeq mrnya-eu mae. Gordzaeq dzaeq-eu daefzir zanya ni, awqdzaeq dzaeq-eu daefzir teu lawrnaeq-awq. Gordzaeq dzaeq-eu daefzir laer aernar, khanqsaer jav-eu daefzir lawr, aqyuif nyir-or, ba mqtav mirkhanq-anr teu-aq, shiqbur lanma-anr nae bibuq-ir ni zanya ni laer aermawf-eu maqngeur, aqyuif nyir de teugar teu de, taq-eu shawr laeq de teugar teu de. hawr-eu daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni myawq-anr laqkhaq caer-eu jeq lawrnaeq-awq laer, Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq zanya ni hawr-eu zif-awr gmq-eu jeq zanya ni maqzif maqgmq-eu jeq teu lawrnaeq peuq-awq laer khoerlof-aer smr jeq aqyuif nyir de. Nar gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan larni Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf kawr-eu deuq nar, heulof-aer naeq ma. Lafyaq-anr hawngae nawq-eu gharduq nar, iqbax pyaeq-eu garkawv mawrlar mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer baqdanae nawr tsawrshawr pyeuflar mae. Iqbax arpoeq tsoeq nga laer mawrlar-eu mae. Lafyaq-anr hawngae, lafyaq-anr hawngae baqdeuq-anr nawq-eu mawrdo bi taftaeq taf gar mawr-a mae. Sanqpaq Yeqsur bi taftaeq taf mirnae, nar-eu mirnae, nawr aqmyan lafyaq-anr hawngae nawq-eu iqbax poeq tsoeq nga laer nawq-anr khoerlof-aer mawrlar mae. Nar teu ardanqbae-eu hawrjeq ardanqbae sanqbof-anr yasiq, yaerbof yawoer-anr aqjox aertaq nga laer nar heulof-aer taq, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr oedov-awr nae, irner iqmalavshav-anr nae tsaev-awr nae bawrtsanq bawrdanr can ngae, aqyawfmaf Miqyaer-anr dawq ghofdov dov-aer Morseq-anr cae cae ghae-awr nae, Miqyaer nuima paelar-awr nae arlawr bidov-awr nae aqyawfmaf bitov-aq, iqbax mr mirnae, bitov ngae tiqjawr-or tsawrhaq ghawqmya shir-aq. Nar shir ngae tiqjawr Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawfmaf laeq-ir mya noeqpov noeqpar ma laer Morseq-anr tanqshar ngae, Morseq Miqyaer tanqshar le-aq. Tanqshar ler ngae tiqjawr Morseq-anr heulof-aer naeq mae, Miqyaer guiqshuir-eu arlawr taef-aer nae baqdui kaq tur taq-ir-awq. Aqsur-aq, arlawr nae bitov nar guiqshuir arlawr-anr khoer-anr hawnar taqler mae laer. Hawler-euq tsawrhaq deuq khawf jawr paq, maqhawler-euq tsawrhaq khawf jawr paq. Hawler-euq tsawrhaq nar jan-a lawr. Miqyaer aer-eu lof-aer hawler nar taqler mae laer heulof jan mirnae taqler nga lawr. Nar maqjan tsawrhaq nar beu, arlawr nae teunav tov nar taq tov haw hawler nae taef-aer aqjox taqler nya le teu jav ghaq maqlaef gar aqjox taqler nya le laer noeq tsawrhaq nae jawr paq, maqhawler ni shir-euq tsawrhaq khawf nae jawr paq. Teumirnae iqbax naf-eu tsawrhaq deuq khawfni tov noeq jawr mae. Jan-eu tsawrhaq nar, ngeur mae, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq-anr kharshir-eu khoer-aq, ngaq iqbax gharduq kharshir mae laer, ngar iqnan tsawrshawr pyeuf-a mae laer aernae, mqmaq maqbyav zarzir za-euq deuq khawf jawr-eu mae. Hawr-eu tiqdeuq nav nar, jeq ngaq nae iqbax mr khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae jeq maqshir dan nya paq le laer, lafyaq-anr jeq shir dan nya paq le laer, aqjox shir dan nya laer noeq tsawrhaq maqjan tsawrhaq jawr mae. Arlawr kar tur taq gar dur-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, Morseq bawrtsanq bawrdanr arlawr aqjox kar tur-euq lof-aer, hawrjeq tsawrhaq-euq zaqyo khawf mirtsaq khoertav nae khoerlof yabi kar tur-eu mae laer khoerlof-aer aertaq mae lawr. Teugar aqyuif tiq hmq dur mae, jan-eu baqdanae za-eu mae. Heugar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf kawr-eu deuq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awq laer khoerlof-aer aer kurcawq mawf mya. Miqyaer yaerbof yaerdawq aertaq-euq nar, iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqbax maqmr-eu tiq ghaq-ir maqjawr-a laer, nuinoeq noeq taef khawfni iqbax pyeuf-eu mae laer aertaq. Aqjeq mirnae iqbax pyeuf-eu nga laer aer-euq nar, aqyuif nyir-or, aqduimaf-euq nuinoeq nuima teu ngar Miqyaer jawrgar lekeuv-eu, aqduimaf-euq shiqshaq teugar teu aqcawq nae-aer yuf tafler-eu teugar teu lekeuv maqngeur nga. Yuf taf-ir nar beu, mawrdo shiqshaq teu khawf yuf taf-ir-awr nae, nuinoeq nuima saflar khawf yuf taf-euq nga lawr, nyiq jeq luf yuf taf nga lawr. Nar nyiq jeq luf yuf taf-eu khoer shir nar beu, shiqshaq teu-aq mirtsaq ya pyeuf-ir mirnae tiqjeq taef le dav nga lawr. Saflar teu taef. Aerlawr khawf, nawq-euq nuinoeq noeq-aer nae laer hawngae, or, aqbur teughaq turluf nga-ir laer, aqli teughaq turluf nga laer nar, nawr nawq-euq nuima lafkhoer juif taf dzeur-euq mae laer taq. Khoermirnae, nawr nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar lafkhoer juif taf mawf-eu khoer khoerghaq mae. Gardeuq-anr Miqyaer jawrgar le-eu nar teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, nawr nuinoeq noeq taef juif taf dzeur-eu mae, iqbax mr dzeur-euq mae laer heulof-aer taq, nawr noeq dzeur-euq mae laer. Nar-eu mirnae lawr, aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae aqduimaf nuinoeq noeq teu Miqyaer dawq-anr maqtsaq-euq teugar teu khawfni iqbax pyeuf nya nga, aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae aqduimaf yanoeq pov yanoeq par-eu nga. Nar-eu mirnae iqbax maqmr haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer boftaq-euq lof-aer durni, nawr iqbax-euq arpoeq tsoeq laer nar, nawr yawqhar yawqha maqtsoeq nya. Iqbax cawq iqbax maqtsoeq nya. Iqbax naf-eu tsawrhaq iqbax maqtsoeq nya. Pyurshuir nae maqtsoeq nya. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, iqbax cawq iqbax jawr tsoeq nya nmr. Yawjeq maqjeq ngar heulof-aer aer ma, aqyuif nyir-or. Nawq-euq maqtsoeq teugar teu de, ngaq-euq maqtsoeq teugar teu lawr. Yawjeq maqjeq de, nawmaf siq-anr jawr kur maqsiq, doeq laer kur nga-awr, doeq teu, irkanr laef-eu siq-ir doeq teu laef ler nga nga. Laef-ir ngae tiqjawr, maqyanr ni gar ga laef ghae nga, ner tseuvni laef-ir nga. Laef-ir ngae tiqjawr, Ngar heu lavbur ma laer janr ngae, doeq doeq ner gor deuq jav-eu siq jav gar deuq nae siq nae laeftsiq-eu khoer shawrlar maeq nar, yawkhav par laeftsiq nar khawf par ner lar siq. Tiqjawr jaer nae laeftsiq shawr nya. Aqjox jaer nae laeftsiq shawr nya nga aernar, ircuf shawrjaev ni ghae-euq khoer, khoer nae ya tsiq shawr la. Teumirnae, aqdui-aq iqbaxzaq taq iqbax nae, iqbaxzaq nae maqkakhof nya, maqlavshawr nya, nawr maqpar lavshawr nya. Miqyaer nae yabi lavshawr-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef mae baoq-anr, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Nar teumirnae lafyaq-anr hawngae nawq-eu gharduq-aq, iqbax pidzae khoer mawrlar mae. Nawq-eu gharduq-aq, mqtav mirkhanq-anr le garma mawrlar mae laer khoerlof-aer aernaeq mawf nya. Teugar deuq boftaq-eu uqshawq paw khawfni bimaeq mawf mya laer khoerlof-aer aertaq nga. Uqshawq paw nar aryamq maqjav nya de. Gardeuq jawr mirnae uqshawq paw nar ngamaf tiv siq kuir nga laer heulof tur nae, zaqdeuq nar tiv har tur nae, zaqdeuq-anr awqnyoer jarsaq mr gar janr gar khawfni ya haw-awr nae nar, naqliq kov laf byan nar khawfni bidzaq-ar nae, hawher-anr yabi ir-eu mirnae, uqshawq paw nar maeq-anr maqdanr nya de. Gar uqshawq paw nar de. Nar-eu mirnae, uqcif paw har ghae nya-euq lof-aer heulof-aer maeqnaeq ma de. Gardeuq de, awr jeq ghaq bifnaeq ma guiqlanq mar de. Gardeuq bofnaeq-a de. Nar yawqmir navluf maeqluf mae de. Ngar nar jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir lar ma de. Nar jawrnan dzeur-eu ardanq bae-euq ngae mir nga nar, saqlaq aqnyir saqlaq daqiqlar hawr-eu aqnyir saqlaqma ardeuv laer heulof-aer maeqlar-eu mae. Nar jawrnan dzeur-eu nyiq nan ngae nan nar, tiq ghaq tiqpov tiqpov heulof maeqlar mae. Sardawq hawr jeq yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq laer nar, jawrnan dzeur-eu smq mir ngae mir nar ngar dzoer ma de. Ngar maeqlar-eu ma. Aqkar jawr khawfni ngar yawshawr saflar narhaq-awr nae maeqlar ma de. Aqkar jawr nar teunav maqtser byawq mae laer ngar heulof-aer siqduq ma. Heu mq nar, aqjeq mirnae ngaeqlar nga laer aer nar, mrpoeq lafsawq garkawv-anr tafler-awr nae biza mawf nya laer ngaeqlar le. De nar-eu mirnae, heugar hmq nar, aqsur aq daefzir lawrnaeq mawf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, bi lawrpeuq garkawv-anr tafler nae-a, nar, iqbax-anr buq-ir-eu garkawv maqngeur-a de. Teugar tmq nar de. Nar-eu mirnae, aerlawr khawfni, nawr iqbax buq-ir-eu garkawv-anr dzawgeuf nar khawfni dzawgeuf nya mae gardeuq anr mae de. Nar, hawrjeq, jawrnan dzeur-eu oeq nan nan nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer zaqguq tiqdeuq maeqlar laf. Nar jawrnan dzeur-eu kof nan nan nar ngamaf guiqlanq shar-eu jav. Nar kof nan ngae nan ni ngamaf guiqlanq shar-eu jav. Nar jawrnan ngae nan nar khawfni, jawrnan nan nar khawf guiqlanq shar jav naeq tser lar nae, nar uqcif paw nar, saqlaqma niqniq hawr nae, aqnyir saqlaqma maqlir laer khoerlof-aer maeqlar mae. Yawqjawr navluf jav mae de. Nawqha cantae mawf nar cantae nya mae de. Nar ngar nar, uqcif paw teu jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir-anr lar taef ma de. Gardeuq narhaq luf-eu tiq ghaq nav nar, Miqyaer-euq gar caw mr mawf nar, shar tsaf ghae-awq laer ngar heulof-aer shar mawf mya de. Tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr kar-euq, nawq nae shar tsaf taq teu maqnoeq maqdur-aer Miqyaer nawq-anr aerlar nya-eu mae. Nawr khoerlof mr maeq lawr laer khoerlof lawr nar mirnae, khoerlof kurcawq ma de. Gardeuq narhaq naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Ngar guiqlanq shar ma. Gardeuq narhaq luf deuq-anr aqyawf de ha nae ya narhaq-eu heu hawr-eu nar, deugar nargawr-eu luf-eu dawrjawr nar-awq ni guiqlanq shar caw naeq ma de. Gardeuq aryamq arcuiv cuiv jav nga siq lawr. Heugar deuq-anr bof-anr laf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Ngaq-anr gardeuq-anr nawmaf nae boftaq-eu gardeuq bi tsawqdav lar-eu aer teu teu khar maqjanr nya laer deuq tiq hmq tiq hmq toeqdov maqngeur nar laer lawr. Laer teugar teughaq nar jawr boftaq nga nar, อยากให้จัดรายการทุกคืน อยากจะฟังทุกคืน laer boftaq nga. Nar mirnae teughaq-anr aerkhof naeq jeq-awq pyeuf ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif taef laer khoerlof noeqtmq ma de. Hae guiqlanq shar ma de aqyuif nyir-awr. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-eu, nymrcif nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf mirnae. Aqda Miqyaer-eu, hae, yawqgar deuq-anr Kalizaq geuflar taq-awr nae, Kalizaq geuf taer geufluf deuq-anr, Kalizaq pyeuflarni bi noeqtsaevni nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer gar mr naeq-awq laer ngar khoerlof shar ma. Kalizaq pyeuflar dzeur-euq nar, Aqda Miqyaer-eu, hae, mirtsaq khoertav byawq ghaq caer ghaq-eu jeq-anr navmaqtser nawq-anr lawrnaeq-eu jeq, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer noeqtsaev nyani nawr aqyawfmaf-anr sheuqnaeq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaer larkhaeq, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 teumyav yadaef gar, laqkhaq caer-eu navmaqtser mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar mrpoeq lafsawq tiqbyan tiqlof zani laqkhaq caer ma laer noeqtsaev taq-eu jeq jav nyani nawr jawr nae sheuq nae siq. Morseq aer-eu lof-aer, sanqpaq geuf-awr nae byawq ghaq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq zaqdeuq nae shaqzanq daq-eu khaq poeqdzaeq mae laer khoerlof-aer noeq nyani, Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuq naeq lawq. Gardeuv jawrluf-eu deuq, tiqpov navnav nawq-euq guiqlanq za-eu gar maqsiq nya-eu mirnae, pawqbaev beuqdov nae bif-eu laer aernae maqbif peuq nya. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq, maqbif dov peuq ni tsawrganr zmq-awr nae khoerkhof teumyav khof zmq le laer taqtaq-eu teu-aq, aqdanr tsoflar-awr nae aqjir lof-aer zaw byov nya-eu mae laer heulof-aer aer-eu lof-aer, aqdir pyeuf-eu mya ngamaf daefzir-anr, ngamaf pyur yurtaq luf ngae, khoerjeq teujeq ya zmq ngar, teujeq khoerjeq-anr yabif nga laer aer ya zmq byov jir-eu mya. Aqda Miqyaer-or hae, nawq nae yaerbof yaerdawq aertaq luf mya. Daefzir maqbi smq ni pov uiq taq-awr nae dzaq ma laer dur ngae, tiqjawr-ir maqdzaq daevluf nya, smq taef-aer jav mya. Nawq-eu dawq aer-eu lof-aer ngamaf-anr janrpeuq ni, ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf. Ngamaf hawngae hae nishawq aqjeq dzaq nmr laer haw-eu mya. Nawq-eu dawq aer ngae-aq, khawr dawv ghae-awq, khawr bif ghae-awq, khawr cawba ghae-awq laer nawr bifnaeq ma laer. Ngamaf noeqtsaev lar-awr nae bif peuq nyani, nawr ngamaf-anr gar mr naeqlaf. Ngamaf bif peuq ngae tiqjawr nawr ngamaf-anr, ngamaf nae bif-eu myav, tser myav bif khof naeq mae. Irshaq irtaw miqtsoeq miqma tiq ghaq lawqloer lafkhawv tiqkhawv tiqtsuv taef-aer jav-euq khoer, aqyawf-euq nyafmazaq dzaqnar shir ma laer, heubyan-anr maqpar yadzaq nga laer, miqdzaq ya-ir-awr nae, hawqtanq jawr nae badzaq-awr nae shir ma laer laeqhmq taq-euq khoer, khoer tiqtsuv taef-aer ghae khoer, Erlirya irmawr nae ngaq-anr bifnaeq laf laer aer ngae tiqjawr, aqyawfnyaf dzaq-eu gharduq khoer Erlirya-anr bifnaeq nae bidzaq-eu baqdanae, bifpeuq-eu baqdanae, aqyawf-euq ciqcur anr-eu lawqloer caermeu khoer tiqjawr-iq maqjir ni smr khof taf tiqpav buiq beur dzaq nya mae. Aqda Miqyaer-or hae, gardeur jawrluf-eu deuq-anr nawq-eu guiqlanq bif lawq. Nawq-eu guiqlanq bif lawq. Yabif dov-eu mirnae guiqlanq zale laer sarkir kaq-anr bimawr lar lawq. Yabif dov-eu mirnae laqkhaq caer nya-iq laer bimawr lar lawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 25 deuvzaq 35 lafkhoer aertaq, bif-eu tsawrhaq za-eu tsawrhaq navmaqtser laqkhaq caer-eu mae, guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or guiqlanq bihuiq lawq. Dzeurlaf ghae ngamaf nawq-anr maqbif peuq-eu mirnae irshaq shaqluf nya. Dzeurlaf ngae ngamaf nawq-anr maqbif peuq-eu mirnae laeqlar calar-eu jeq-anr taef-aer yatanq puq-awr nae pyur khoergar jir teugar jir khoergar jir laer jir jir shaq nya. Aqda Miqyaer-or iqnan nawq-anr bif peuq-eu nuima anrlar-awr nawq-anr bif mirnae ngaq-euq pyur teu-awq nawq-euq pyur pyeuf-eu mae Miqyaer-or laer, ngaq-euq pyur jav-eu teu-awq ni nawq-euq pyur pyeuf-eu mae laer aer-eu mirnae, nawq-euq pyur pyeuflar-eu nar nawr hawsav-euq mae. Nawq-euq gar pyeuflar-eu nar nawr gar mr-eu mae. Saeqdaq pantaq khawfni, nawq-euq gar pyeuflar-eu nar nawr bijav larni nawr mrnaeq-eu mae. Nar teumirnae noeqtsaev nyani nawr gar mrnaeq lawq Aqda Miqyaer. Heugar deuq ya narhaq lar-euq yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer Aqda Miqyaer-or guiqlanq bif lawq. Nar-eu gawvluf-eu deuq-eu jawr nar, Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali-euq ya nar-euq markhaeq baqdanae taqler mae laer aer-eu lof-aer, iqnan ngamaf ya nar ya gawr-eu jeq nawq nae shardzae jir mae. Nawq nae nawq-euq Zaqmar ghoer nae nawq-euq Zaqyo ghoer nae shardzae jir mae. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-awq laer aer mirnae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler lawq. Taqler lawq. Bawma narluf laq, aqkuir narluf laq, lawrkav-awr pyeufluf laq, shaqpawf narluf laq, maqkae narluf laq, yawqjeq narluf bi taqler lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae bi taqler lawq. Aqlaf narluf laq, naqbawr narluf laq, maeqnuiv narluf laq, bi taqler lawq, bi taqler lawq, bi taqler lawq. Dartsuif narluf, dartsuif narluf khawf bi taqler lawq. Aqda Miqyaer-or, Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae bi taqler lawq. Yeqsur nae tsoeqjir mae. Sanqpaq Yeqsur nae tsoeqjir mae. Bi taqler lawq. Aqda Miqyaer-or, nymrcif heu yamq lafkhoer nawq nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf mir-aer guiqlanq huiq mya. Yeqsur saflar-or, nawr jawr nae gar mr naeqlaf mir guiqlanq huiq mya. Nymrcif gardeur nae yaghawq-ir ngae tiqjawr khawfni, yaerbof yaerdawq yagaq-eu teugar teu, mirtsaq mirmuiq-eu nuima-anr bi gaq anr-ir-awr nae, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuvni siqduv le ni nawr jawr nae sheuq naeq lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiq mya de, aqyuif nyir de, gar keuv cantae keuv naeqlaf-eu. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma de. Gardeuv-anr keuvlar-eu laer ghae teughaq teu, yaerbof dzaw-euq aryamq, yaerbof dzaw-euq arnan keuvle mae de. Maqdzaw ni jawrluf deuq nar khawfni, dzaw le-awq laer khoerlof kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir de, nar ngar gar saqsaq-aer ngae dawqcar tiqbymr pan ma. Jan-eu jeq anr nar de, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae laer taq hawrjeq. Sanqpaq Yeqsur nae lavsav taq-euq mae laer khoerlof-aer taq nar mirnae dawqcar teu baqdanae khawfni nawq-anr ghaq bi anr lar lawr. Nar gardeuv-anr tiqghaq navnav maqya shaqtsaf nar khawfni shaqtsaf naeq-aq de, heulof shar ma de. Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifluf de. Ngar dawqcar tiqbymr pan nae heulof saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf pyeuf mae lawr. Miqyaer lafkhoer nuitsanr-or, aqyawf yawqjeq nar yawr-eu mae, aqdui nuima noeqtmq luf.